Beli meriang, Ding. Meriang napi? Merindukan kasih sayang. Lalu wasetnya berbunyi, nuit, nuit. Ratu, Betara Guru, niki titiang aturang canang madasar mangraraan tedun Ida Betara Guru. Oh, tedun Ida? Mamunyi. Masuara. Masuara kena mamunyi. Tak masuara. Nggih. Luar biasa, ini adalah membuktikan bagaimana semeton titiang ring Sayan menghargai sebuah nilai seni dan budaya warisan leluhur iraga sareng sami sané adi luhur sing ada benyaihin nih. Kedatangan dumugi semeton titiang niki ring Banjar Sayan Mengwi. Om Swastiastu. Ah, niki Pak Daud-Daud, Om Swastiastu. Ah, mangkin. Niki Pak Dangin nih. Nah, suryan. Keras malih. Wow. Pak Ijan ini kok. Oh, Pak Dajan luar biasa, Banjar Sayan Mengwi. Telek wénten pengayah barong, wénten niki sampun mencirikan Banjar Sayan Mengwi melestarikan seni adat lan budaya Bali. Tepuk tangan malih pisan ring semeton titiang niki, luar biasa ring ida dané sesami angin. Titiang matur ring ida dané sesami, suryan titiang, Gusti titiang, kuangin titiang. Om Swastiastu. Sira madué oko. Pasti ibu ning idam kucit buang tuasan. Sira beseng nih? Danan. Nyén adan bapak nih, aji nih? Kén aji nih? Imullah. Betul bapak nih? Angge luar biasa. Angge satu kerja nembe mriki ngatur ngayah titiang madan Gek Pairus Coronawati Waryaningsih. Suksma banget niki pamekasé niki ring PKK niki ring Banjar Mengwi nggih, tepuk tangan niki PKK, PKK titiang niki. Niki wau ya PKK gencang-gencang sangat ngaturang pragina wedang niki. Pasti ida dané sareng sami niki berpikir ring tiang nggih. Niki Désak Rai niki luh napi muani? Ternyata nu idup kedua sih. Dijo-dijo ada nih tuh. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, dirai barangné. Segera tuh, Mas Mangku. Pirang pi. Ling pidan tuh kurang genah cak patuh di kebudin. Segera tuh, jero gedé lewat lor. Dados tuh mau kenyang tuh. Jakti. Pamekasé niki wénten bajang-bajang sané nonton. Wénten bajang nonton. Géknya kali bajang gék. Bola tunangan. Adong lu memang mangkin metut ngurin ah. Santai kan. Yang ngalih tunangan tuh, yang ngalih tunangan nu truna, apalagi nu kuliah. Apa tunangan ja nak truna, cek peto ke bungut nih. Pocong tunangan ja nak truna nih. Paling agat mau bekal rokok KTP siu ben ngidih. Hari Raya Galungan nih ja lali paling agat ke pasé nongos ngombak 5 jam. Tuh tongos disedut basah si nasi, bilang agat, paling agat lumpia. Nah, tiang niki bajang-bajang bapak-bapak alih. Yang bapak-bapak paling penting kudu mepes mangatus. Ija jak melali ke mall di BW, uning gak BW? Uning BW, sing, singkatnya Beach Walk. Yé, yang bapak-bapak kan lén ajak makanannya. Puyung aé, lesehan, capcay, pecel lele, lah pecel lele, lele bapak pecel. Ya lele napi, Bu? Masa tiang awak lo nyemak lele tuh ijik ping. Ya, apalagi lele tuh ada kumis, Bu. Yang tuh men mati sebulan basang tiang besar. Makanya niki bajang-bajang alon-alon, ngarep tunangan dumun. Nggih, santai nggih, santai nggih, nggih, santai nggih. Santai nggih, jak betul sayang, santai nggih. Nang wani nih, nang, lo, mau kau jaduan, lo, lo, lo. Eh, wani. Oh, kakak-kakak, lo, ajak dua. Makanya niki tiang nunas ring ida dané sami, pamekasné kawéntenan mangkin Calonarang sesuunan Lapak City mangkin. Titiang nunas ring ida dané sami, sira jagi pacang kayun mlajah ngléak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Iya, di Bipuan Calonarang, masih ditu di Karangasem dadi bojog, begitu di Telun, di Calonarang di lebih, kok dadi bojog, sab ke mantul bina bedik dadi kelinci payu. Leng sekat suud ngajang ngléak lah masih adi Iluh Rarung, yo nak kliap-kliop, bin mugebo jelema, bin sing loge. Loh, dada bang atur ngayah. Niki Calonarang meraga matang napi ten? Kodang, berarti Calonarang sehat mangkin. Loge. Tiang. Ah, dada bang atur ngayah. Ni Rai. Tiang lo. Ayo. Monggo, capcus. Ni Rai. Tiang. Ayo. Penabuh, tarik sayang. Langsing lanyang. Apa mulané nyanat kacang. Yo. Ija nyimak segera titiang. Pak Mangku, sayang, segera. Nggih. Cingak tiang tuh. Da nyi macem, da nyi kemo, da nyi popok, sareng jero mangku lanang. Adi kéto. Awak iba mén ajak dua uling ibi. Segera Ni Rai. Kéngkén. Segera jero gedé. Swastiastu. Segera nggih. Ija, oké, tetep kidik kamar niki. Kenapa, ah? Ija nyi ngatur daya. Dija. Pura, napi niki tuh? Pura Dalem. Napi? Pura Dalem Banjar Sayan. Désa Kekeran nggih. Désa napi? Gulingan. Pura Dalem Banjar Sayan. Ngawag, nyi mataken nak ning ida dané. Kéngkén. Surya Ambu, Surya Ambu. Banjar Gulingan. Banyak Banjar Désa. Apa nah? Pura Dalem. Mengwi. Mengwi Banjar Sayan, Désa Batu Lumbung, Bung. Ini sudah belum. Ah, nih. Banjar Sayan, Mengwi, Désa. Tapi Werdi Buana. Oh, da nyi macem-macem. Penyanggra, tepuk tangan niki buat penyanggra titiang niki, suksma ping banget, pamekas. Sing kéto? Bener. Ah, PKK maktang wédang, maktang téh, maktang jaja. Riki jaja becik niki di Banjar Sayan. Kéngkén. Cara semeton riki, Sayan Balir, Sayan Lod nang. Kéngkén. Raket persemetoné. Raket tuh. Ora darca jaja ketané, sing nyak keles aja doné nyangkut. Oh, masih kian ada tuh. Nyi ngawag. Ya, Ibu. Nak minah ampun tuni to. Nah, mangkin ampun wengi sing asam to. Nggih. Lanjut nak ini. Ayo, Ni Rai. Segera Pak Mangku. Ampura ping banget nggih tuh nggih. Tiang di atas, mangkin Pak Mangku di bawah melinggih nggih. Malih bos Pak Mangku di atas, tiang di bawah. Kemudian tuh. Pak Mangku. Mangkin Pak Mangku ngrajeg Ida Betari. Oh. Cang majujuk ngigel. Malih bos Pak Mangku riku di pamios. Cang bakti betén maksudnya kéngkén. Oh, sing ngerti. Otak nyi mula. Ada nak kemudian kan lanjut nak bini. Ayo sayang. Dayo maning. Lemah lemah lengkong. Adi misi céngcéng, pura beli. Ih, marep. Ih, sira ngelangkah niki. Segera, jero gedé. Ada seperagané riki, sira aja tan cocok. niki? Hah? Kurang beli ja. Sané ja rabinné. Aduh, rabinné kiris né. Sing bang beli ngajak rabin beli ya. Tapi becik punika bélan dadosné nggih. Cang malih cara kéné-kéné to, Aji. Adi kéto? Tapi jelék né, cang juang kén beli né lén lekad. Apa? Penyu bisa lekad. Ibu kan bélan, ibu kiris niki, oh. 11 12. Becik. Pas ibu, oh, sing perlu beli kasur. Cang malih né kéné-kéné, oh. Kulen, kulen. Asik, tepuk tangannya buat penabuhnya. Menang, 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 menang. Menang ya, segera. Menang dumun ya. Kalau jebos ngaturang ayah ya. Siap, co dumun. Co dumun ah. Yé, ini ketua PKK, eh? Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Nyok, sama. Udah ini nyok. Kepren satu ni macam-macam. Oh, sing kéné to. Ayo. Tepuk tangan malih pisan buat penabuh luar biasa, nggih. Né mara ja penabuh. Jadi tepuk ang tukang gong anu playgroup. Kén to. Tuh, iki pli. Wéh, bé mani masuk mu mulih alu. Luar. Dan di sini nih, sana. Gus, sing magambar, budal nah. Ya budal udah nyinah niki. Kéné penabuh anak-anak. Kéné becik penabuh niki samian saking mriki nggih beli ya sayang. Aduh, sing nyak. Masa mogé bang arak kegugur nyén. Ah, perutnya anjir. Nyén bang arak. Cang bang arak. Cang ibi ngayah bang arak lah jani menggeser rahim cang. Aduh. Rahimnya nyén, sadar wak muani pada ilosok nyi. Maksudnya? Rahim menggeser, surya enggak surya? Wak muani rahim menggeser. Né, para duang banyan, bersurya di center gudang banyan, surya encang. Bé keras bungut nyi sekan sepana ilosok. Besok jegég aja polo depan iregeg deh. Eh, bungut nyi siapa kayak gitu? Saya red wé nyi dok keto jak wé. Kéngkén. Wé nyi kadén. Badung nih lagu ni sugih. Ah, Badung. Sugih bumi Badung ni senawang. Eh, senawang. Encang kita sampai tembok dauh nih. Cabenyah, camara tawanyi. Ring dija nika kabar mak kecil lé di muka wénten di samping WC. Driki wénten nampak, oh, aténé catawanyi lén becik mula WC ya. Ija kadé nyi ngencah. Lingah WC. Lingah WC dur. Aduh, betén punyan sabo. Cabenyah atén cangnya ulung sabonanya bungut sampai ngot nih. Bén mani ya sing sabo nak mabuah nyi ngelancah ditu. Sing ja kéto kan pamekas sugra ampura malih pisan nggih jero mangku sané wangiang titiang. Nika jero gedé sugra malih siki sugra ping banget. Ini jak mah. Sing kéto, sesana raga dadi Pregina mula kéto tawang nyi, pang sing cao-cao matur apa buin niki jero mangku wénten surya kuangé nak akéh di go saji, go ngaji. Bener. Apalagi di rumah pregina nyén sing taén nyejak Pura Dalem Banjar Sayan. Bener biasa. Pregina nyén sing taén nyejak. 2 tahun belum tiban cang polih ngatur ngayah biasa nak saba. Ditu cang ngigel bareng ajak sekan gong. Menék, iki sanggar napi beseng né? Ah, sanggar bungut gebuh. Niki, saya penabuh. Lucu. Sing itu. Melo ngejengit tukang gal. Keren, bagus né. Nggih, alih kan dikebeli. Alih kan di Gianyar, ada nasi né I Wayan Sukandro, panak I Losok. Émé ni panci ada bebati, bebati émé ni kan? Béh. Bén nying orang-orang, panak I Losok Wayan Sukandro, sesuak poloné, kéngkén Sulendro. Ini rasanya gitu. Ni cang nélpon ngatur ngayah, cang kanti ngutang gaé, cang kanti ngutang, oh, kéné masih sesuun cang di pura, cang di Panawang. Pura Dalem, nyi? Pura Dalem kan Pak Siti Calonarang, masih di Panawang. Calonarang? Bener? Oh, kemudian nyi mai milu ngayah ngatur ngayah Calonarang. Sesuun nyi Pak Siti harusnya ditu nyi. Subakti nyi ring sesuun nyi bakti ring ke banjar nyi. Lék-lék nyi mai ke Sayan Mengwi nyi ngatur ngayah. Udah cang ngigel jumah cang ditu sing mabayar, dini mabayar. Dia mani mayah utang ke banjar, cang mayah utang masih sing. Cang satu suksma ling sebetul Banjar Sayan Mengwi. Mayah utang, dia ngas utang ke, oh, nak ngayah di Banjar Mengwi gitu cang dibi. Oh, dibi. Jadi munafik dan di jelma, bé mani tak biar jumah ni makarya gedé yang bawa benda sebaya cak igel ni bawa. Bé keras gedé ibu tuh. Maksud saja itu. Oh, bas fanatik gitu ada di pregina tawang nyi. Adi gitu. Oh, ini mabayah, ija nyi mabayah, kemo nyi lakon nyi gitu. Bener. Di banjar nyi sing nyi ngayah. Sing. Sukandro nyi. Kéngkén yang Sulendro. Yang mana gitu enak adé. Kéngkén. Umur nyi mau bena klener. Maksudnya? Wah, bena nyi mati. Banjar Sayan Mengwi ni orang nyi ngotong bangkén nyi, sing banjar nyi. Ah, ni orang nyi, tuh ketua PKK nih. Oh iya, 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 cang mati. Sing Banjar Sayan ngatén, banjar cang ngatén. Banjar nyi. Ingat tenang cang lagaé, dit cang sing undang banjar. Oh, udah pernah nyi masangi, benar? Banjar bupati undangi. Benar. Gubernur undangi. Benar. Tapi sago daja rumah, daja rumah di sing. Udah cang undang pisaga dua rumah, daja rumah cang sing cocok. Ada cocok-cocok ke undang ibu. Jadi maraga masitra, jak penabuh, ajak, jadi ini, luung raga matimpal, yang penting lagi undang tuh. Yang penting cocok dah undang. Oh, penabuh undangi. Undang. Undang lu nyi cocok. Benar. Orang ngudiang. Orang ngudiang ngambil kursi. Ngudiang orang. Tapi, oh, Bang Job, bén mani kosong. Ah, bén mani nah, Jobné di Pelago nah. Jumat Bangkung nah. Ngudiang kamu. Ah? Melali, ngudiang kanan. Kéné bagus-bagus penabuh né ngajak panak, promo gambar. Iya. Tes, tukang keplenya, sayang. Ais. Gedé nak, udah aja kinyam-kinyam terbojong sama Luna. Ini orang yang bodoh kan tahu. Tak gitu. Coba pinjam panggul toknya. Aduh. Ah, jangan gituin adek. Maksudnya? Sing. Sekalian, pinjam. Ah, kok mangku panggulnya gini? Bé, bungut ini pinjam, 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 bé. Aduh, Dek. Pinjam, pinjam. Ini belum banyak, nih, siang terus, yo, kéngkén. Nah, coba cang, nih, siang. Saya kedo nang isi panggul. Ada jijik. Nah, boknya dia. Oke. Sok jadi nabok cok buruknya. Yang mana isi panggul, plak, plak, tuk, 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 tuk. Pak Mangku, nunas itu, nunas itu pemanis sudah. Kemudian nih. Jijik. Itu ada weknya juga. Ini weknya, panggulnya wek. Betul ya, pemerintah sebenarnya si Bang Iso. Ini wek loh. Saya wek. Apa? Kelek. Ada kayu wek. Nih, bungut nih, mau ketawa sih, bisa nekep atau orang wek, apa tuh kadang kelek, mata tuh kelek, kadang. Karena tuh saya bisa nyemak kene nih. Nah, Bu, nyemak, Bu. Bu. Nih, kan suling sih, Ki, suling. Suling ya, Bos. Kan suling. Niki Upin pasti munap, Bu, nih. Oh, sing ora gitu. Eh, Ibu nih. Ijo nih, malu nih. Bajuné putih. Kamené parak. Selendangné coplak. Ibu calon napi pandé, napi pasok? Jangan, jangan kelangsok ini kan. Hei, kita nyemet sana. Calon pandé napi pasok? Ya, aku rasa, Bu. Oh, sing pandé pasok. Berarti yang di kulit gitu, kenapa sih pasok selem nih? Asal bungut gimana ngewalek? Ah. Moge ampura peng banget. Benik ki dia mau gedé nyonyo, cara gedang renteng gitu gedéné. Pantes penabuh nenek, terutama tukang kendang nenek, terus siap kemogen. Ini Mang Don dia tekep naik. Iya. Tiang, sing tiang orang bu selem nih. Apa sih nih? Selem cak orang kene gitu bete. Yo, bu esok andro. Iya. Cang lagi jago kan. Ampura, lagi. Ampura, Bu, tadi mana di datang selama cuma abu dikit. Hei! Nyi do keto nyi. Cang toleh nyi. Sakan selem. Coba Rika mengkena putih sakitnya. Salam, Bun. Salam. Bun. Aduh. Dingin. Be, dingin nyi. Engen. Be, nyom 5 meter tuh kita buat. Ya, kayak bulan batas, Bun. Jadi kita ibu coba nyahatin cang, ah? Eh, nyahatin cang wangi. Ada gitu. Seledet-seledet ketua PKK aja. Segera ibu. Kian ketua PKK. Niki yo, ibu, ah. Eh, tuh ben gedé nyonyoné. Tuh, gedé-gedé senak dini nah. Oh, aduh, ratu, subur, subur. Kijau, ibu, nek kijau, kijau. Aduh, aduh, ratu, dia ini cara bola bekel. Cara apa? Terus topoknya melaib. Cara bola apa? Cara bola pingpong. Bola pingpong. Ini tidur mau jalan, nak cara lato-lato. Nah, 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 nah. Tapi nek keto, nek luwung jadi tahu lagi. Ah. Kene-kene. Eh, emang nyi, cara cang. Oke. Gedebong majemuh, cara mok, cara masih. Artinya? Ngoglong be lemuh. Yang cara nyi kan gedebong metetak. Artinya? Maman celeng. Beh. Maro ke ngencah jak cang nyi majujuk dauh serem ke. Pak Patuh muani. Eh, jongkok lo, Dek. Ayo nak lo ngencah nyongkok. Menyi ngencah ditu mana di tembok di samping sabo tu. Adi nyi majujuk sok ngencah lima nyi kena kepek, kepek, kepek. Jongkok karena ni lama kena. Oh. Ya, sayang, untuknya. Asik, senyum, sayang. Guys, ganteng. Eh, cingak, sayang. Cingak, tata, cingak. Hah? Kejitnya gimana? Kejitnya gimana? Adi cara pakai, Adi. Aduh, keceknya, sayang. Oh, ini bapak tukang kempluk. Segera tuh. Beres. Bih, bih. Jahat ji beli ni dingeh ni. Engken. Yen kadén ni ada tukang kecek orang ke beli ya. Yen. Bos Aji Benawang Nalo. Beli ni mula jahat. Sekali kamu ya, nggak boleh ya kayak gitu, anjir. Segera tuh Gus Aji, durus tuh. Oh, balian. Aduh, saya bani, cah. Ampun, tiangnya sihir sadar, tiangnya. Ayo tuh, keceknya. Keceknya lagi sekali. Cek, kita naik. Aduh, nih, Cak. Waduh, kan agong ngecek, cak, cek, cak, cek. Pakai hati maksudnya. Tuh, nggih, Gus Haji. Ini kayun sareng Mitun Sukantra. Jana, jana niki tuh. Jana, jana paling aman ya. Adi. Bling sing, men sing. Dah kajak kuda, cang lumih sing ya bling ya sana. Ayo nanya sayang. Cang ke masembaya baro bisa sun ngayah dini. Kengken. Khusus lanang-lanang. Lanang-lanang. Katur cang jinah 200 juta. Cash. Cash. Seken deh. Seken. Yén engkén. Nyén jeung ngidang meli ngencang. Bungut nyé. Nyén nang meli nyi wak muni bleger reng. Oh, wah. Ayo, tuh. Nanya sayang. Ais, keceknya, keseknya, keseknya. Enggak ini, enggak usah ji benang halo, niki nih bensin. Iya. Gong ya sayang. Pih, cek gede nang panggul. Ki sayang, nih Dori, Upin Ipin. Wah, ngundang kayaknya. Siapa namanya itu, manis banget anjir. Ada kumisnya tuh. Wih. Wih. Siapa namanya? Rista. Lato. Nah. Lato. Lato, di sini ngelut Lato. Yanto. Yanto. Oh, Yagus tadi mah di panak Yagus Yanto ada. Panak kulon gitu jenengnya. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami, tiang Bolalé, Bondrés Lalungéko, rauh mriki, wantah ngibur Ida Dané sami, yéning wénten iwang titiang. Grebeg Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Nah, mula saja kéto lho. Kéngkén, Mo? Ih, nembé ngaturang ayah, iwang titiang matur cacauh kangin gaus seken. Nénten manut dengan nyanani ratu, niki wadah anggén titiang magegonjak. Sekadi semeton riki, apa, Banjar Sayan, Désa Sayan, matur ayah di gumi seni, ya. Ayo. Ayo, apa nih? Tari pergaulan. Oh, ada nih ngibing nih. Nanti ada harus nih, nanti khusus alit-alit dapat hadiah yang bagus dipilih dua orang dari bagian Kiki ya. Dapat 200.000 nih. Ayo beli sayang. Nah, Bu. Per orang 100.000. Ayo, ayo, nah, boy. Terus. Terus, terus. Asal ngigel Banjar Sayan, dajan lon pasti nih pengibing. Mana paling rajin ngatur ngayah? Asik. Tepuk tangan dulu nih buat belinya. Iya, asik, asik. Gelang gelas, gelang beli gelas. Mau saja dong nyanyi ya. Asik. Ah, melinggih, melinggih, jadi bergilir, bergilir. Ayo, adik-adik, bagian adik-adik. Ayo, adik-adik, lain aja. Boleh, Cina, niki, boleh hadiah 200.000. Nah. Asik. Aduh, aduh, cara sampi diberikan ya, Padi. Aduh, coba mangku, udah bulu-bulu kéné-kéné, kan apa di Banjar Sayan. Ayo, Bé, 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 maju. Asik. Nih, bagus. Tepuk tangan dong. Aduh. Sing gewek. Terus. Bisa pakai beli. Nih, mana luwung nih? Nah. Nah, Bé, Bé, nah. Tadi ada kiwil tadi. bangsat, dia bawa duit. Oh, udah sungkan. Asal kamu namanya saya, ada pengen macam-macam. Suksma ya, Wi, Tante. Ayo, sini balik. Nah, lihat, lihat, lihat. Asik. Aduh, panas dah beli nih. Oke, cas ya. Hei, hei, bang, bang. Asik. Hei, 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 hei. Aduh, beli penyulek, penyulek. Stop, stop. Stop. Rudang! Aduh, ijin aku kucek butuhan tuh. Ija rabin Ni Rudin nih. Ija kukuran ragané. Ada nonton. Kén rabin Ni Nang Rudin. Mani uliang I Rudin kuda. Waduh, aduh, ini aja. Cang kemo lu nyi cek odor. Agat cang mapempes. Cang nya sekarang tebak cang. Ada cang apa klotok-klotok? Cak dua Ni Rudi klotok-klotok sing becelana kok di tengah. Eh, makin alit-alit nah. Omah, omah ngicen aja. Lah sadar udah apa sing tuh? Eh, Pak, Pak, bau kena pipen Pak? Dan benak. Ayo, ayo, balik, balik. Alit-alit balik kali ya, yang bagus ya, yang bagus. Ayo, ada hadiahnya dari Mbak Kiki ya. Ayo. Ayo, makan anak-anak. Niki batang bayi sakah itu. Ya, ya, ya. Boleh jinah 100 nggih. Gini. Weh, weh. Ini senawa tuh, nyen. Nyen. Tuh, Bapak Nai Rudi, eh. Eh, Rudi nggak panah, eh. Ayo. Oh, bener, selom lu patuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, sini. Sini ya, ayo, nak, boleh ada 100.000, eh. Ayo, ayo. Boleh ada 100.000, eh. Ya, sakti. Sekarang, ayo, ayo. Ayo, nak, sayang. Eh, satu, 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 tangannya, tangannya. Tadi ada cuma dua orang, ya. Ayo, ayo, sini, mau. Ayo, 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 ayo. Maju, maju. Satu. Satu, nak, ben besik. Satu lagi, satu ini aja ya. Ya. Swastiastu. Hei! Asik. Ayo, ayo, asik, eh. Ada yang beliau itu. Asik. Goyang, goyang, goyang. Niki sira. Bangun, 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 bangun. Ayo, ayo, kemu, naik, kemu, kemu, kemu. Kemu, kemu, ingat, ingat, ingat. Goyang, Seng. Asik. Banget, banget. Semangat banget, sayangnya. Niki. Ampun. Berarti di Banjar Sayan panak ino stres sing. Heh? Hei! Hei! Cén nanang né. Cén nanang né. Oh, pantes nanang itu bengal jenong né. Nggih, terus, terus, tualit, tualit, tualit. Terus, masalah, masalah. Tawang nggih, né, mak ngerangsuk, ah. Iya. Ratu alit pikul nyingnying. Tepuk tangannya buat alit-alitnya sareng sami, pengibing sareng sami, aduh. Aduh, nyoh, cang. Aduh. Aduh, tuh, ké besik, cang, nyoh. Beli, né, kaman gadang beli penyu tuh. Eh, Rudin, nah. Ah, beli Rudin tuh nyoh jatin cang, ah. Masa cang itu beseluk-seluk, masa gue terekam cang. Ayo, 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 kita cang. Pas dini tahu itu. Ah, tuh, aduh. Nyoh cang kéngkén tak kuda cang nang ngibing oleh tuni. Ada tuh mara di Bocok beganong. Ya di ampura pun banget jero mangku, ipet beling tiang sira tanggung jawab. Ada sing tanggung jawab. Nyén. Oké, né kuluk cang sedang buang. Ini jangan ada ngendah kalau bunyi. Ini mah hadiah malu untuk né alit dua. Sini sayang, ajak Gus main. Ini kelih-kelihan ya. Ayo, ayo, ayo. Gaya preman kan bukan bapak dulu. Eh, Jero Ketut, ngoyong. Sini. Wah, cang lah panak kéné langsung apa cang, cang pekelem rasanya. Yang mana gitu nah, sayang? Sira pesené. Enggal, Bang, ki. Engkén? Ke PC. Ke PC tuh. Ané ngomong pés, nyén. Siapa namanya? Bené nak lu udang ada kamera ditu sayang. Becik udang nak ada cara butuh kalah. Nah, namanya sira? Tude. Oh, Tude Ayun. Niki sira pesengannya? Gio. Oh, Gio. Oh, Tude kelas berapa? Kelas 4. SMP. SD. SD. Di mana sekolah? SD 1 Werdi Buana. Ini aja sing cocok bapak tuh. Ah, dija masuk? SD 1 Werdi Buana. Dijan Prajapati ya. Nah, Gio. Siap gerak. Rencang depan gerak. Yé. Tuh nang bal ada antul ah. Hormat gerak. Ah, Gio kelas berapa? 1. SMA. Gak tahu. Kelas 1 apa? Tidak tahu. Eh, cita-cita dados napi? Mangku. Gak ada. Oh, cita-cita dados napi? Polisi. Oh, cocok, tepuk tangan niki nggih buat Gio. Nah. Cocok Gio cita-cita jadi polisi. Polisi apa? Tidur. Apa pernah dapat juara, Gio? Pernah. Juara napi? Lomba. Gak. Hah? Pernah dapat juara? Gak tahu. Oh, nggih. Pertahankan nggih. Lengah, ha? Ki sayang. Apa? Ini metode tak, Gen? Ini mau jadi. Eh, bapak itu apa jam ibu? Oh, di anu, ngarianan. Eh, enggak lah, Bang. Nyepi niki, sayang. Bisa bungut, cah, sedut, ya. Ki sayangnya. Salim dulu, Nak, eh. Iya. Ntar dulu. Ntar bilang dulu berdua. Suksema, Cok Is cantik. Kewa nggak ngorang. Orang, suksema, Cok Is cantik. Suksema, Cok Is cantik. Kamu? Suksema. Ini, bro. Suksma cai cantik. Suksma cai cantik. Iya, mereka nak sayangnya tepuk tangan buat alit-alit nih. Ya ditu ngoyong adi ditu kema. Bengal, siapa nak beli nih mula. Nyocok, saya jelek ke kantong, ah. Terus ini malah ditu nanang kan lagi. Sing, sing, dari sini, sini, Bang Ara. Jangan. Apa mau kena jalan, bro, dini itu toleh, ini nah. Orang nak ngedah-ngedah penonton. Dini mau TikTok, orang di depan tuh. Hah? Suud monto na gonjakan. Nah, lo. Pamekasné raga dini dadi sisia ring jagat girang iring sesuun sané mawasta Walu Nadén Girang. Suud darmané jua élingi. Swadarma raga sarahina kakéngkén ila suba nawang. Kéngkén, Mbok. Iring pamargin Ida Hyang Betari. Seken, Mbok, cara Mbok, cara Hyang dini dados sisia mautama dini jagat irah. Saja. Ngiring Ida Hyang Sinuhun Walu Nadén Girang sugra ping banget titiang. Jani ila ba nawang. Kéngkén. Cingakné Sang Baskara Dipati sampun ngejer lanang kineng Ida. Sayu ati, pasih raga kedukin, adi sing sisia. Ulian Mbok, sing ulian Hyang. Marerét kawibawan Ida Ratu Hyang Ibu. Saja, lo. Ngudiang to bakat panjangan. Dabdaban, lo, dabdaban. Jalan imbang jua menangkil. Lan majalan, lo, majalan. Durus imbang jua majalan. Mangda ingat bajang lumaku. Tangkil, Mbok. Nawang Ratu sesuunan titiang. Titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinaging nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisiané Ratu maka kalih salah. Dadi titiang Luh Rarung sampun wénten niki ring ajeng gedong durus matangi Ratu. Ring pasira Walu Nadén Girang natan kanawané. Dadi tuah liep-liep tejanira. Sang Hyang Baskara Dipati. Tumilik marikanang méga. Rasa-rasa majerih, rasa-rasa matakut, ngaton kawibawanira karulukana. Daging sayuwakti Ratu Hyang Ibu, mapan Sang Hyang Baskara Dipati sampun taja, durus Ratu mawon. Mapan Walu Nadén Girang wus ngarangsa punang raja busana. Wus juga puasira amuja angaturaken sembah ring tekapning sira Hyang Hyanging Durga Bhairawi. Wali wali. Angin titiang. Ayu aja kiturunaning pariyatna. Mapan sira rama ya mémé payoyan. Durus-durus Ratu, titiang sampun siaga nyangga. Wah, sampun demikian. Ratu Hyang Betari. Saking nawang titiang Ratu Hyang Batari. Om Swastiastu, atur titiang taler sembah pangubakti atur titiang sisian Ratu makakalih. Wali, wali. Titiang. Yayan samangkana pamulih. Pamulih sembah dumaring Hyang, Hyang sembah. Inggih suksma Ratu. Mangké lah cedaning, cedaning, cedaning. Ayang siapa? Ayang siapa ri? Siapa mijilan sira rama yang mimi kaya mangkéné? Dirai. Kéngkén lo. Cedan Ida Ratu Hyang Ibu. Rereh ring tengahing sétra Gandamayu, ring tengahing pamunang agung. Sakadi siapa Ida? Oké to. Sayuwakti. Waluya Ratu Déwi Durga Birawi. Mula duak, nyi, mula duak, nyi. Kéngkén lo. Yén rereh titiang ring tengahing sétra Gandamayu, ring tengahing pamunang agung. Ngadan penangan Ratu Hyang Ibu sakadi Sang Hyang Durga Bhairawi, mapaleman ring angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Sakti mawisésa, luir kabinawa. Sira purun ring angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Durga Bhairawi. Dadi sayuwakti. Kabinawa. Dadi sayuwakti. Iya. Pradnyan, pradnyan, amuji-muji sira. Dan kénten tu wantah nika sane cingak. Ya, kan iwang ajin. Adi, oh, cara ajaknya. Kotaen peleng ni pindah kotak kecil ni dulu. Dan tu. Sorry, bro. Bra, bro. Panggil lain, nak. Titiang? Sedaning, sedaning, sedaning ipun to. Ya, namanya kena meriwanda Catus Pata, ayo, siapa? Ring Catus Pata, rereh titiang. Ale di perempatan agung, boleh cara nyian ida lo. Iya, rereh titiang ring Catus Pata, angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Natan pena sakadi Sang Hyang Tabib Pakulun Sugra titiang, Sang Hyang Catur Muka, mapalemang ring angan Hyang Ibu sakadi mangkin. Sang Hyang Catur Muka. Sayuwakti patut Aratu. Api nawa. Angun. Sayuwakti titiang ngantenang sapuniki palungguh Ratu Hyang Betari. Menék kajih, menék kajih jadi. Yén suba nyat ngaja mémé, bulan depan menék gaji. Itu, mangkin kan juta. Bulan depan kuda nika? Jani kuda nyiman gaji? Juta nika. Bulan depan menék gaji. Oh, yes. Kuda nika? 1 juta nang lebat. Patuh hidup janjit lo. Belinga nyi, yang alih ning sétra cara Sang Hyang Durga. Ah. Yang alih perempatan agung cara Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Yang alih di bumi Banjar Sayan, ya, temangi. Cara sira? Cara Nang Rudin. Oh, niki, boh. Nang Rudin ni kenal aja Nang Rudin. Kenal, wau tiang perkosa. Ya, kita aja lagi ni, cok, cok, cok. Isi dadi gitu. Eh, gaya ke patut santai. Ni buat buang dadi dah. Ya, kénten. Ngiring tiang itaku dia nak tempurun linggih Ratu Hyang Betari, mangda Ratu seneng, ica nika, sayuwakti. Yén suba nyak dini dadi panyeroan. Inggih. Yén cotan benya dadi panyeroan, semengan benya teka sing malu. Ampun. Mulih-mulih, paling sedori ni mulih. Nggih, titiang ngiring Ratu kan jam 2 semeng, tiang pun bangun. Nyak teka ni mara jam 9, tu mulih jam 4. Tu nagih gaji aku meneng, eh. Lah kan tiang wau parkir mobil tu nggih. Ni ARV putih nggih. Ah. Nggih, anak sane kempes niku tu. Nggih. Kempes? Nggih, nggih. Kempes, eh. Dan yang minum. Tante itu ya kempes susah, tante dia nak bingkel tu. Gayan samang kanu watangnya. Durus Ratu, durus Ratu Hyang Betari. Tari, titiang pacang ngiring. Durus, Ratu, durus. Iring-iring dong. Sayuwakti Moh, pang ten kadugén, aku itu Ratu. Ayo titiang Ratu, pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Sané wau iring titiang Ratu niki kangin cah cau. Nika wantah anggén titiang magonjak mangda Ratu seneng. Santukan Ratu nitah sudadi setian titiang mangda kalih mantes wénten tangkil ring ajeng menawi wénten tel pawacana. Durus Ratu mawacana, mangda titiang dados uning. Mangkelah rengen kena ling pun sikramaya mémé. Ayo durus. Lang dina kunang lawas. Ing ulunana mari wonten ing jak. Ratu, sira nénten uning. Sarahina Ratu niki iring titiang niki kawéntenan niki ring jagat Girang. Luwih tinilah dening tirta sanjiwani. Adi gargita. Suka lila rituas. Seneng angan Ratu Hyang Ibu nini rai. Napi mawinan seneng angan Ratu Hyang Ibu? Apa ya dening? Nah, napi sané mawinan Ratu? Wawan, gemu. Yata sutrepti marikanang jagat. Nika sané mawinan seneng ring ajanan Ida Hyang Betari. Gemuh jagat Girang, akéh ida madué sisia lo. Sayuwakti Ratu. Luwih para janan kumakabehan. Yata mangkana juga sisianku sadaya, tanana wanya. Tanana wanya lawan sira lamuya. Samian sisian Ida, Moh. Énten purun ning. Sayuwakti samian satinut, samian sairing subakti ring angan Ida Hyang Ibu. Satu peluk. Apa ya sawiréh mangkana? Harus nak Ratu napi sané mawinan nika? Apan sira ibunda aweh panugrahan. Awan Hyang Durga Berawi. Hyang Durga Berawi asung kerta wara nugraha lawan. Duh, ya temen-temen ibunda. Sidi mani karuna kabinawa. Duh, sané mawinan sisia subakti ring Ida Hyang Betari. Kodéh parudianing Ida Hyang Berawi. Lho, sayuwakti, ulian sayang. Oh, ulian saking subaktiné Ratu Hyang Ibu ring tabik sugra titiang pakulun Sang Hyang Durga Bhairawi. Ya, toke wong lemah. Saling ki manusa. Aye. Yén sétan mamani tunjuk, ora tes-tes lawan sira. Di lemah Ida Pangawan. Kénkén, Moh? Jin sétan wong samar mamedi saling ki manusa. Nénten purun ling niki Ida Hyang Betari. Titiang, titiang. Né jani ada lantas. Matakon méméné. Indik napi nika? Suba magelo nyadané dini ngiringang mémé. Inggih. Men-men suba pada ngrasa. Apa-apa né setata ajahan mémé kabéh nyai. Sampun masumandangsaya Ratu Hyang Betari. Napi sané tunas titiang ajah-ajah titiang sareng adin titiang niki nak sampun. Tiang sampun S4 tiang. S4, eh? Apa S4, eh? Ya, rusak. Sampun yang ibu sumandangsaya ring sikian titiang maka kalih. Men, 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 mirip dadi apa ni suba bisa. Aduh. Nah, niki nak anggén seraina tan kanggén dados kuluk bengil to, Dén. Niki nak anggén pudak setegal, kan? Suba bisa dadi kuluk bengil, ya. Ampun. Kan ni suba. Ih, tawang pecelep niki kesangan kuluk bengil, Mas. Apa nganggén pudak setegal? Kan cegek pudak. Sami lanang-lanang né butuh paling. Saling adu cekordong ya pun paling. Berarti suba nincap. Ampun nincap. Akéh ampun boleh, tiang boleh, kénten kira brownies. Manyai lain. Suba dadi apa ni mirip pebisa. Aduh, aduh, sampun ya. Aduh, niki ampunan. Duh, di bisané ajak tiang ke living room. Masa dadi cambra berak, rika dadi kuluk berak. Dadi kuluk berak. Dadi kuluk berak, dia di living wall, apa bilang muncul lah living wall, dah padan. Bada bibuan tiang dadi alu. Oh, tiang dadi alu, katanya, tiang belajar, ada nak cenik-cenik ngaba kayu, cekeplok, nah, jangan. Soal tiang dadi alu. Tangkal dini suba nyai. Oh, gendang. Tan pina sakadi padangé. Punapi? Mula dicenik nelu bajang, mula ya tajep. Oh, gendang. Ini patut. Oh, sayuwakti aku. Mangkin-mangkin sapunapi kayun mangkin, sayuwakti. Nganti olah jani pangidihin mémé kabéh, Nyai. Indik napi nika? Yén Nyai lakar malajah ngaliak. Nganti olah to di perempatan jalan, apa nyong malajah ngaliak. Hah, neng napi? Apa krana kéto, kéto, nah? Napi, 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 napi? Mapan di perempatan jalan, liu tuna-tuna minum-minum ditu, liu tuna-tuna mabuk-mabuk ditu, nyanan ditu ngajah ngeliak, tepuk di tuna-tuna, perkosa lantas nyén tanggung jawab. Demen tiang tu. Yé, nek, mara ida nak, ida yang betari belum, jani tumin, jani belum, nek. Pengen. Yang ngomongnya jegég sisian ratu, tuna-tuna kelemahan, yang lihat pesu. Pancingan, pengen ratu. Duh, Ratu, mangkin sampun napi, Ratu? Éling, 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 raga. Adi mangen-angen sira walu penateng dirah. Mangkin, mangkin, mangkin dumun Ratu yang betari. Dados coba tios tata wedana menawi wénten iwang. Pamargin titiang ngaturang ayah niki, Ratu. Wau iling niki seneng, ica. Menget sira putrin Kudiah Ratna Mangali. Waduh, misten titiang. Putrin Ida Diah Ratna Mangali sugra pakulun titiang. Inggih, inggih. Prameswari lawan sira Prabu Elang ya. Inggih. Angin tan samandana, putrinku kebayang-bayang, katiktik, tur kawangsul kena mari wonten ing jagat. Napi sané mawinan? Duh, Déwa Ratu. Kaya niki, wit winayan sira Ki Patih Madri tanah lewangne, Panuwun. Tapi yang wijaya jagat Kediri Raja nika sané mawinan Dwagung Istri miki mawalian ka jagat Dirah. Mapan walu nateng Dirah katengguh, anglaraken panesti paneluh telangan. Ya. Tuh, keranang lo. Déwa Ratu. Mémé konté inang liak, jinah panak bisa ngeliak. Gitu satu di jalan-jalan. Mangké sapunapi kayun Palungguh Ratu yang Betari? Déwa Ratu. Ratu kepeliki bicara nih. Ratu yang Betari. Sampun Ratu yang Ibu. Titiang dados sisiané Ratu. Buka keges-ges tangkah titiang Ratu. Sané mangkin citanya. Sira kadén walu nateng Dirah. Ning ngrana yang mémé sakit kena mémé lelaki. Saya niki Ratu. Titiang dados sisia mriki merasa jengah. Materi punyane Sang Sira Wayu Raden Dirah. Tolih, tolih, nyén kadén ja Walu Raden Dirah. Yan cang pejah kita, tan parama suka. Tan parama suka Sira Walu Raden Dirah. Nah, yén sing mati, yén sing becik dadi pasileman lembu, dadi paguyahan waran jagat Giri Raja. Sing suka waké Walu Raden Dirah, dingona. Titiang. Ya. Kami Nyai utus mémé ajak Nyai dua. Nggih. Wang prasida. Masalah kerjakan. Rena mangkin. Angin, yatno, yatno, Nyai. Yo sampai ketara kéngkén pada pangidang. Oké, mangkin dumun. Titiang kal nyuti rupa. Benyek niki tiang kal ngangin kok. Mana? Kok NE tuh? Apa NE? New Era. Gitu-gitu. Sing Ratu titiang mangiringang durus Ratu malunguh mangkin. Durus Ratu. Durus Ratu. Iring Ida mo. Dap-dapan lo. Prastiti pajalan titiang Ratu mangda titiang ngamolihang. Lah, nasi melari bisu né. Mang, mana kotak? Ya Allah. Nah, minum, minum, minum. Kan beli hampir marah. Di konén. Ih. Nah, kawan aja hangat kena. Lah, ya bisa ngambil kada wane, Bu. Oh, ya hangat kan. Aduh, luar biasa di Sayan nih. Asal bo diki Calonarang sing sepi. Gang lodné penuh. Nak ngenceh. Celep uling muka aroma dupa. Uling kelod aroma enceh. Berbagai kesengiran mulai muncul. Ané pikir tiang ané ngelah umah di samping manis semengan unyuk ini. Kicau, kicau. Aduh, tapi astungkara. Sangkaning suca Ida Betara, Ida Betara dumadi labda karya sidaning don. Yang penting semeton titiang ring Banjar Sayan tetap eksis dengan seni budaya, adat budaya dan tradisi duéné luar biasa. Gue yang gue dini orang ngai Calonarang sing tiang sepi. Kanti pom bensin tutup dagingné. Ulian mulut ah. Makanya mangkin Calonarang seluruh Bali wénten lima Calonarang. Dalem Mas, Gede Sakti Manuaba, Sanding, Blahbatuh, Sayan. Bingung liaké jadi. Apeteng lima pilihan menu bangké. Hanya di Banjar Sayan yang sehat, sing ada mati. Sisané misi bangké, bangké asam manis, bangké saus tiram, bangké rica-rica, pokokné kanti ngul yakin. Tapi yakin titiang yén begini model seni pertunjukané semeton melinggih, alit-alit sami trepti, luar biasa. Ini adalah membuktikan bagaimana semeton titiang ring Sayan menghargai sebuah nilai seni dan budaya warisan leluhur iraga sareng sami sané adi luhur. Sing ada benyaihin nih. Makanya tiang nepukin uli di jaran mepop pepayasan. Ibu-ibu baju putih, putih konyan. Yén kurenan jangan jaga pura bajuné senglah. Baju putih, kamen kuning. Muslim, celantasan jalan tepuk. Sepatu putih misi kenyah-kenyah mepayet. Oh, gini ceruk kunang-kunang jalannya. Kapiah, kapiah, kapiah. Kéto hobi. Yang ngedang semeton sami-sami nggih, kapah-kapah mabanten nggih. Orang-orang kapah-kapah mabanten gedé, nah ada benarnya pengendikan Jero Bendésa ini, jangan kita menyimak hanya sepihak-sepihak, jangan kita menyimak hanya sepotong-sepotong, karena tugas kita adalah meyadnya bakti ring Widi, tetapi jangan pernah lupa merawat pertiwi. Ke Widi dadi, ke pertiwi harus tetap dijaga, kéngkén pang lingkungan bersih, pang lingkungan aman, pang lingkungan nyaman, sampah pang medikang. Iraga di Bali ini beruat kan. Pidan nak ngutang luluan sing ada. Jani bebak. Nah, jenik-jenik pidan tuh biasa, mersihin popok biasa, jani mau pempes. Nyén ngurusan tuh. Ibu-ibu pidan yén sing mén, makanya yén jero dadong dari pidan mén anggo sotek dong sing sambok kangon. Boleh kanti babak pikangnya. Pidan ni bingung nganggo sotek, nganggo panty liner apa peradané dong. Pang sing belus koné. Boleh kurun jangan pocok magenap di sini. Baju kan ngelah 16. Kamen ngelah 24. Mengelah grup di Banjar madan grup PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Asal betul munyak bé ting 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 gitu. Embok, baju cén calo jani. Kebaya yang mana sih dipakai? Aku nggak punya, anjir. Yén bo ibu-ibu PKK jak seputaran kebaya, bo tuh. Yén bo ané tua-tua, makanya di pura tuh pasti mau pundo melinggih anak-anak nih melinggih ben. Paling nggak usah hadiah kan? Tahu kan no ben. Nggak usah hadiah nih kan? Nah, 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 nah. Saya akan berikan hadiah so, dua, telu, empat, lima. Pada muda nagih. 100. Cang orang karuan man monto. Lu bapak, man pada mau 50 kamu nah. Kena, ada Pesamas itu, dong raga jamuné nah. Nak sama sekali sing ada tuh. Tuh. Dia mau ada pesu, kasna, ndak bagi-bagi hadiah, kata. Sombong pilkada mah, Bu. Onyo pidan di kebun, di banjar pidan 400 nyumbang kebaya. 14 man suara. Jalan juga aku ndak apa. Biasa kali kayak begitu ya, bere dong. Tapi nah, yén to satuang nak kéweh, né nagih hadiah, hadiah kal bang. Namanya malu, jangan ajak timpal nih. Saplir kalau ajak moto malu. Nah, iya ngaba pipis sih, jelas aku deh, plir. Apa beng gamelané celana busan tuh? Tuk malu hebat. Nang ketengawan, tengepot menggambar. Kanan kiri oke limané. Nggih, ring segong sanggar apa adané? Hah? Besik-besik ngomong pang ini. Ayo, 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 ayo. Sing serius, serius. Semara Buana Abadi. Adi mesti kepuh. Semara. Eh, kabar nak manjok raga kapan kena? Semasa ini. Ini ratu wak beberak itu Jepang gong isi. Debes tega jauhnya ini ada berak itu bang isi panggul gong. Nah, nah, nah. Nah, kamas kebedik, kebedik, gedé, nah. Nah, ayo. Ajeng-ajeng bubuh manis semangat, betul nih sesepuh bubuh ya ajeng, nah. Sanggar Semara Buana Abadi. Abadi. Abadi benar. Sing isi ya, oke dah. Silakan dimulai dengan Sekanggong. Bo, bo, ibu bungut sampai balik. Ini pindah sebang baju. Plir. Nik, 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 nagih hadiah, nagih hadiah nih. Siap sangkur menegur kadén ukur bakat jagur malah kapur. Ngidup jujur sing karuan mujur bisa bisa malah hancur. Nang bareng nih siang panggul gong gedean panggul gedean panggul. Sang sing uli tunduk berpikir. Nak mula sengaja pasang itu. Ada itu. Pang sing ampang angin udah angin. Nah, duni-duni nih metakon, hadiah, hadiah. Oh, ada ya? Iya, jadi gimana hadiah? Jak lu. Ini benih manjat lu bisa nyawab, asal bisa nyawab sing hadiah. Kuda hadiahné dagingné? 5 juta. Liu saja né. Potong pajak 99%. Ini lagi hadiah, main. Satu, main. Yuk. Céné. Nih, ini, nih, bisa, nih. Nih. Ini, nih. Sampun polén nih, jero jalan. Bisa. Ayo. Ini senengan nang ayo. Ini di sebelah sana. Ini mara jero bendésa apa pecalang. Bisa aja. Di zaman sana jero perahu gitu. Cén perahu. Oh, ini gedé gitu tuh. Ini perahu. Namanya siapa? Aswin. Waduh, preman. Ini asli. Ini gangster lah nih. Ini, oyong, ini, oyong, ini, oyong. Para tuan pada ngantem ikut nying-nying ini. Lu macam-macam. Eh, coba Om mau tanya ini sepatunya Diko di sini digantung nggak dipakai? Namanya siapa? Namanya siapa? Gio. Gio. Gio, no aja Gio. Apa? Gigi ompong. Gio udah sekolah? Nggak tahu. Nah, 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 wak kan berurusan kan terus. Nih, nama siapa? Juna. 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 Dadi. Dadi. Aswin. Aswin. Gio. Aswin. Gio takonin. Cita-citamu apa? Polisi. Terus nganah kok tukang sikat kamu. Gio. Ini ya, ini Aswin. Aswin kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Cita-cita? Polisi. Oh, polisi, polisi. Ini maling ya, mana? Pekaseh, paling cita-cita kan pekaseh kan. Beli robot, emang pekaseh kan. Ini apa cita-cita? Tentara. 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 Ini apa nih? Om Mangku. Polisi. Tadi saya nanya jadi maling. Ini apa sih? Polisi. Polisi tidur nah. Malu pasti bergerak-gerak nah. Nah, pertanyaan siapa? Nah, lalu sebelum pertanyaan, Bapak tentara dan polisi harus bisa berbaris. Siap. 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 Sudah siap, sudah siap. Siap. Gerak. Wih, sekarang ini, no. Bos. Ini baru nyang-nyang nih. Lencang kanan. Gerak. Tadi nyap. Lencang kanan. Iya, ngantem ya. Eh, jangan kau pukul temanku, toh. Wah, lencang lah, panak ini belap-belap, cang. Lencang kanan, lencang kanan, lencang kanan. Ini, ini. Iya, hantam di balik. Ini saya saja, Bu. Ini polisi gadungan sebenarnya. Tegak, tegak. Hormat. Gerak. Iya. Saja, Bu. Tegak. Gerak. Balik kanan. Gerak. Ini, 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 sama kanan kiri ini. Ada Pak Tentara sama kanan kiri. Ini, Bu, benang milu, pelit. Siap, gerak. Muspol, gerak. Aja muspol. Paling cekatan. Paling cekatan. Ada yang cerdas. Balik kanan, gerak. Oh. Ini udah lencang kiri nih. Nah, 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 kayaknya kanan ini. Siap, Bapak petakon, Bapak petakon. Asal bisa nyawab, man pis duang tali. Kanggoang cang ngigel, sing karuan man muncul. Aswin. Bener apa, Dono? Udah turun ke punggung ya. Siapa Presiden Republik Indonesia? Aduh, salah kanan itu, oh. Robot. Good. 1000. Mara besik, mara besik. Gisi malu, anggon kantah tuh. Do celepang gisi malu. Siapa nama gubernur Bali? Pak Giri Prastha. Iya. Iya. Oh, berarti semangat mendukung tuh. Nah, nah, ini nah, ya. Nah, itu kan gubernur Bali versi raga nih dong. Siapa nama Bupati Badung? Nah, nah, nah. Siapa nama bapakmu? Tadi ini nawang. Siapa nama bapakmu? Andi. Sekarang. Cen, ini nanang. Pepantat nanang ini. Apa nama bapaknya? Andi. Panggilannya? Masong. Mula lengeh nanangmu menyebar kepada kamu. Siapa nama gubernur Bali? Siapa nama kepala sekolahmu? Siapa nama kelian adat ini di Banjar? Siapa nama mangku di Kayangan Puseh? Kan kalau mangku dah kau ini. Mun sadu tawang terus. Ini kena caranya. Nyén kan sebenarnya tawang. Wah, nak kolor. Sing, nyén kan tawang déh, nyén kan tawang. Kadék. Kadék. Sing ngelah pisaga lén. Sing ada pisaga lén selain, sing ada. Sing ada, dija ngoyong di alas. Dija ngoyong. Lah penyakit busuk. Demen sepak bola. Demen. Tim unggulan apa? Nyén. Nyén boleh. Apa tim unggulan? Tim Piala Dunia, Piala Dunia. Apa demen? Indonesia. Piala Dunia Indonesia. Nah, uling pidan Indonesia milu Piala Dunia. Hah? Oh, nyén tim mana demenin? Portugal. Nyén apa mulih? Oh, iya, suka mulih. I Messi dija ya mabanjaran. Ya, yang bisa I Messi, Messi, I Wayan Messi, dija mabanjaran. Yang jelas ini Banjar Sayan. Dija deh. Sini. Itu Portugal tim unggulannya Pak Awot. Nih, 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 nih. Nyén tim unggulan. Tim unggulan. Apa belaki apa? Nah, iya nyasing masaut, nah, iya ngancer pis canggen, cara. Cang nih, kan apa itu pesaut? Nyén tim sepak bola nih paling demenin. Ada sing nyambung, jangan takut. Aja aja panak mulai nih, diolas aja. Cang bang berak, cang lah panak. Nih, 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 konyo bang aja. Udah, Pak. Udah seken-seken pes gedé, Bang. Lihat dong. Oh. Pis kuda ada hari ini. Wah, paling cenik itu dulu. Dulu mau belanja. Apa? Cek kuda ngomong apa tuh? Isi malu. Nih, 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 cak, cak. Nih, ulang, ulang, ulang. Cenik tuh, ulang, ulang. Bana gedéan. Wih. Untung lah sekali. Jani. Nih, kok jani preman asli. Preman asli. Terus sudah dari ini. 100. Oh, lancar. Lancar. Misi mau kenyang. Aduh. Jek lancar. Cing luwung sih aja aja lancar mulu. Adi jek nyak nyalang bolong gigi itu. Keten dhuwur tuh. Orang 100 jek mau kenyang bolong layah nih. Ya. Nah, sekonen mampir. Kalau mau beli apa? Anggon beli apa pipis e? Bapak itu nagih. Wah, sing ada bapak-bapak. Ini ngoyong malu ternyata pesu daya. Mara. Mara tawang cang daya. Dong suba. Wah, enak pipis panak. Banda sado apa panak ke kalang pang manpis pang ada tagih gini. Ternyata mara tawang cang panak anggon ngalih gaé nih. Iya, iya. Nih, kuda ke bang pis bapak e? Sing nawang. Sing nawang. Ini pis kuda ada nih? 100. Asal takonin selain pipis jek sing nawang. Asal pipis takonin jek pecat pipis nem tahu. 100. Nih, nih. Nah, pokoknya gini caranya. Yang tagih kan bapak jangan langsung diberikan. Nah, Bang, dengar, Pak. Ya, sana. Begitu. Kan nanti disimpan. Oh, disimpan. Itu kan dayan bapak apa sing udah nanya. Nih, nih, Mak. Men, ini, apa kemana? Ibu, ibu mau dikasih apa? Cén ibu, cén ibu, cén ibu. Main ibu ke pura. Sing milu. Oh, ya, dua kan ngalih gaya dia sih kita. Waduh, masuk area nungket ini. Sopan. Kenapa? Kenapa? Tidak terima kasih. Wah, wah, tidak. Pantas saja. Ajan, ajan. Belum dua apa satu belum si tidak terima kasih. Terima kasih pada Ida Betara. Terima kasih, Ida Betara. Makasih ada. Betara. Terima kasih, Ida Betara. Ya, silakan. Terima kasih anak-anak. Silakan kembali ke tempat. Oh, mampi sing malu, mecuat sing malu tuh. Jadi menék bakal bapak banget. Dengok cicing ngalih gaé jak keluarga mulu. Mula luung daya. Mula cang demen sana, Bu. Oh, pantas ke pura ngaba kompék gedé. Dong kéto maksudné. Nah, ingetang bang nanangé nah. 50 gén bang yo. Mula lén ini. Jeruk, jeruk kurang cai. Kiki kurang jadi. Gitu, Bu. Itu yang jadi. Asal ngejang pipis di dompét ini jeg cara gaman. Ini kan terus. Hilang langsung. Kurang sih, Mak. Kurang cai. Makanya payah. Kena kadén. Anggon mau payah, penjelas tuh, makanya ci sebagai seorang suami harus membiayai wanita untuk tampil istimewa. Jadi bisa. Iya, raga dari wanita kan harus mayas yang kurang, nya kalau mayas yang seraga. Oh, iraga mayas kan? Iya jelas, cara cang, ci kan awan kurang cang selem denges tuh. Terus sing selem ada tuh. Apa? Kelau. Tuh, bocah orang mau payas pang sing lek atinné bersaing ngajak ibu-ibu PKK né lénan mau payas. Kulitné selem pang dadi putih. Hah? Hah? Iki carané. Oh, bo ilang suara aja ping 14 lima suara. Boleh misalnya. Bapak itu. Bo hidup bin mati. Bin mati. Hidup bin mati. Bo, bo. Bo. Boleh yo. Engkén. Mau payas lo, mau payas lo ati di anjing paling sengenah gitu. Mau engkén carané? Udah cang beli skincare. Apa tuh? Sing nawang skincare, Ci. Apa tuh? Skin itu kulit, care itu perawatan. Perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Oh, berarti kurang cing nganggo skincare. Nganggon. Mau sisang deh nah. Apa gitu? Jaket kulit jangan wek. Itu di skincare mau jaket kulit. Ini perawatan kulit. Kulit hidup. Dia beli di TikTok. Oh, dia cari tak tek tak tek tak tek. Ada yang sing beli merek nih. Nenek goyang 69 tuh. Apa tuh? Nenek moyang. Nenek goyang. Kita bakal baca. Udah mau beli. Cang sing tuh. Ada cang di mana? Yén cang ané Kak Yoni itu. Ada cang tuh. Ané biasanya ngapas di Tegal tuh gabler, gabler. Itu demenin cang. Tuh, biji. Tuh, mau cang kena nyemilih tadi. Oh. Langsung ya cekot, cekot, cekot. Dia cek. Check out. Tuh, cekot beli. Ben manis semangat langsung COD atas kresek barak skincare kan onyang tuh, tuh. Ah, kresek. Hah? Beli skincare apa kembang rampe tuh? Skincare lah. Ya teko skincare langsung mencelep ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. Cang penasaran, nah, kemudian yang menggeluh. Ini uling song pitu ternyata uji coba skincare. Wah. Pertama, penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengumahan muka. Sabun muka gitu nah. Coba digebek, keluar busa, dibilas. Ais. Selanjutnya masuk toner. Amun bersihin cat tuh. Udah thinner tuh. Toner. Itu masuk dalam pesu. Digebek, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Digebek, dibilas, terakhir masuk plester. Adi plester? Pasir kelas ya. Ada nih aluhan nih. Apa? Kanji seduang di bungutnya. Nah, itu kanji. Suat maju sepacelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju? Mesuluh di meja rias, pit skincare mererot. Pertama, day cream. Man krim, ngah krim, tut krim, yang kali krim. Keluarga krim tuh. Day cream tuh krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Mumpung orang-orang matahari, iya, manis Galungan cang kurangnya uyut. Udah. Ah, antar ke matahari gitu jemuh cang inatah. Ilmu lengah matahari department store. Cak ke sing nawang nang kali matahari tuh. Suat nganggon day cream, masuk serum. Serum. Bas tebel nih nganggon serum, serem jenengnya. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Bawangnya selem. Ah, jadi bisa. Muané mengepek bawangnya sing tuh. Ajak tangkil ke pura mau sanggul barak. Sanggul barak, mau putih, bawang selem, ujan gerimis, cang majang uling duri, kadéné ngiring rangda. Lu datu kurang sih. Mandok. Yang kurang cangé nak demen masih meli-meli skincare, skincare, sabun-sabun tuh. Oh, sabun. Sabun-sabun apa, sop-sop apa adanya? Coba sabunnya sop. Sing sabun tuh bisa-bisa sop. Ya. Coba sabunnya sop. Coba cang berpikir, kalau ini kan nelpon Pak Rai. Enggak. Ngap, selidang jam Jam 9 pang ngawit Ida Betara napak kéto. Begitu. Nggih, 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 Pak, nggih, Pak, kéto. Begitu jam-jam 8 cang udah juga berangkat kalau siap-siap tuh. Begitu. Mandus, ih, koné mandus ke kamar mandi cang kayang. Mandus ke kamar mandi. Mandus ke kamar mandi, begitu mau semua sabun, wéh, lengkap sabun kurang aé. Begitu masikat, bo ngalih odol paling. Sing sampai jam tengah. Odol, Mak, Mak, odol lah kéto. Ah, ditu di kamar mandi kéto kurang cang. Sing ada, Mak, ada, ada. Sing ada, ada kéto. Begitu. Paling cang ngalih cén munyi odol nih, ternyata tepuk cang tulisan besik. Apa tuh? Sabun sirih. Kemudian sih tuh. Cang kan berpikir sirih itu kan basé. Benar. Berarti zaman pidan basé anggon ngina. Oh. Jadi bentuk sabun, sabun ini anggon makemuh kéto. Doang anggon cang makemuh, mau didih bungut cang. Benar. Begitu langsung umah cang bilas cang. Pesuut mau bilas, cang langsung keset bungut cang. Bungut keset cuma lengeh. Di lengeh. Sabun sirih bebenah anggon bungut, tapi bungutné beténan. Oh, bakat tuh anggon makemuh, aget sing tuh anggon makoncéng. Tadi kata? Tuh anggon makoncéng, ketelun sing nyanda meju. Cek ngai. Men nak kurenan ya sing kéto, kurenan cangé cang ngigel, kurenan cang demen. Oh, demen ngigel? Iya, iya. Yang kurenan cang lian demen ya? Apa? Mau balik drama Cina. Ini kan liu ibu-ibu mau balik luar biasa yang kurenan cang uyak dracin loh tuh. Berarti bahas, oh. Kenapa? Terus mau dacin? Sing dacin drama Cina. Oh, drama gong ke Cina jadi, oh. Sing drama Cina itu pemain uling Cina sing ada uling Bali. Oh, berarti Petruk sing ngilu. Ngelék-lék, Pak, Kak Petruk. Oké, Petruk bisa ngelék-lék. Sing kéto maksudnya drama Cina tuh nya pemain nih balik di Oh, di apa itu? Oh. Oh. Kurenan ya terobsesi pas terlalu sering mau balik drama Cina. Oh. Ya beranggapan patuh makejang. Berangan-angan. Berangan-angan ada tukang parkir ternyata CEO. Begitu satpam ternyata ketua naga. Jadi cang pragina kadéna CEO kéné. Magenep cang dagina. Cang kéto aja kurenan ibi. Iya. Papa CEO ya? Ndak, saya daso kéto. Terus iya tuh. Cina CEO pimpinan perusahaan tuh. Bila yang motor cang pocong nganten jak iya nagih cang kalung jodah sing ngidang meliang, nagih cang tas moji sing ngidang meliang. Ura cang di bisa go. Mai. Kedeg basangnya. Kesindir sama lagu Cina. Bisa begini Cina. Iya, liwat gending cang. Di sisi ngingotoang icang nyang batang cang sing ngelahuang kalung jodah tas moji cang sing ngidang liang ulian gain cang tukang magenep ja tagih nyi makejang tagih liang cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang nasi bepinang. Misi begerang, wang, wang. Jen sambel bawang, wang, wang, pang sing wang, wang, cang tongkang. Patuh kurenan cang kéto, Mas. Enggak. Pati patuh. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang nasi bepinang. Yang penting Cina ningkang. Bungut sih. Men sajan tuh yén sing kétoang kurenan nak kéweh. Nah. Jaman jani nak borang cang yén sing kétoang kurenan nak kéweh. Kéweh aja. Kéweh yén jaman jani yén ya sing bang kéto nak bisa uyuk. Nak luh mula kéto. Nak luh, makanya orang mula kéto ngelah kebiasaan yén sing kétoang itu ngambul-ngambul kan. Ngambul-ngambul. Ke pura ngambul. Iya, ngambul. Jumah ngambul. Iya, ngambul ini. Pokoknya gini, raga dadi nak moni harus membiayai apa ketagih ke kurenan, payasin, beliang. Apa aja tagih aja kok dukung. Karena wanita adalah seorang istri. Istri itu? ISTRI. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh, gitu jadi raga. Raga dadi nak moni harus siap menjadi seorang suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh, gitu. Terus cang kuda mulai gaya jalan ke jumah kurenan apa? Sing sing taén. Terus sing. Nah, iya nyemak kedidian. Ya. Tidak malam lah, gitu. Men nak kurenan cangé bong ngigel, manu gane mau barang rejang gitu. Jang bubar aja. Iya, kan ngigel di banjar. Hah? Begitu pas purnama gane. Begitu. Ujan, Bu. Hah? Begitu di balé banjar ngigel. Oh, di Bandel ini? Wah, kurenan cang mapayas cenah ke Banda. Kéngkén to? Nas misi bunga mas. Begitu. Begitu sanggul tebal, wah tebal baka sanggulné. Begitu. Awak bongkok. Men? Cara patung paras tepuk cang. Sedeng ngigel wong kéné kiri-kiri kok ditémbokin bunga nah. Oh, paling seduri yo ya. Paling seduri ngoyong-ngoyong betén pelangkiran. Pas betén pelangkiran? Oh, sing tawanga pelangkiran misi umah tabuan. Bunga masé bunga uyak. Nggih. Uring bunga mas nguyak, tabuan, sambrag, rejang, bubar, kayang mangku gajal tabuan. Makanya nak kalau zaman gitu. Men. Asal orang rejang nak luh-luh di Bali kekurang jang kena virus masih. Begitu? Ya. Kuda ya rejang di Bali konyang aja nih gitu. Uling Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pule, Taman Pergembal, Bebangkit, Bagio, Pulau Kerti, Penyejek, apa bin, apa bin? Pokoknya konyang aja nih gini yo. Makanya zaman jani nak mula gitu. Nah, mula yén sing kurenan bang rejang bisa uyut-uyut. Oh. Meli baju tuh jani anggon ngerejang. Ada dah aja. Sing jani anggon muspa. Hah? Nak suud ngerejang bisa budal. Oh, nyelap anu kan yo? Ngerejang kan. Oh, gitu. Gitu kurenan cangé. Makanya nak kéweh ngajak yén tuh yén sing tuh ulurin. Nah, bisa uyut, yén tuh kan diuyut, rumah tangga bisa ribut. Tapi kadang-kadang yang ke pura tuh nak luh-luh kurenan cang terutama lebih mementingkan penampilan daripada tujuannya ke pura. Begitu. Contoh kecil nih, ija kita nepuk jangan jadi 100% wanita pada saat muspa di jeroan ngaturang sembah pangubakti matimpuh. Musim pen. Sing konyang dari 100 orang, 80 mesti lo matedoh. Sisanya baru matimpuh, ingat-ingat kan tuh. Oh gitu. Oh. Apa ngranang tuh, cah sampai padahal cah pidan pesan ke Pak Guru Agama pidan tuh. Oh. Sikap duduk yang baik pada saat bersembahyang untuk wanita namanya bajrasana, yaitu matimpuh. Timpuh. Ya nak wani silasana masila. Tuh. Uyin mémén cangé sing dan bajrasana matimpuh jak masila. Mana kan? Tajuh sana. Engkén tajuh sana. Gini, yén nak biasa kan nak lu kan gini. Oh. Nak wani masila. Begitu. Yén mémén cang miring gini. Begitu. Cukura aja. Hah? Man? Ada mesti kejar-kejar itu? Asam urat nih. Dibangun tawang. Engkén. Sudah Google Map. Google Map engkén. Ya, di depan putar balik. Boren telah sanggul timpal ya cek bisa. Mana zaman perkembangan zaman. Oh, orang nak perkembangan makanya yén kéweh yén tuh satuan. Ah, anak orang cewek, oh, maksudnya. Kurang dia ternyata CEO. Sing. Mas. Kurang cewek, oh, maksudnya. Oh, kurang dia bang apa teko dunia itu. Sing, jangan apa maksudnya. Kurang cewek sama seperti itu juga. Gitu. Ya, oh, nah, ini, ini. Ini, kan? Ya, nah, ini, ya, saya kan ke pulau. Hah? Oh, ke pulau, ya. Begitu? Ke pulau, ngayah, ya. Ngayah udah. Nah, ngayah nih, kan, rejang, ya. Rejang apa? Rejang neng-eng. Hebat. Hanya kurang mak ngengok, ngidang ngayah ngigel rejang, nengkleng. Sing! Kurang jangan uni yang ke pulau. Ah. Ke pulau ngayah ngigel, ya. Ngigel apa? Ngayah ngigel rejang neng-eng. Oh, sing makal, sing semengan ngayah ngigel rejang nyerenes. Sing, ngayah ngigel rejang neng-eng. Rejang renteng. Ya, lo, nah, ngayah ngigel rejang neng-eng. Begitu? Lo, ngayah ngigel rejang neng-eng. Oh. Nah, ayo. Aduh, ijo ulang bisa nyelekak. Sing, ayo. Kurang kene. Kurang jie. Coba ibi ne. Bener. Ke pura. Ke pura. Ke pura ngayah nih ada jang rengeng. Tuh, itu. Semua ya ngayah nih ada jang rengeng. Hah? Nah, ayo. Oh, bedak ya. Sang, sang, nah, nah, oh, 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 oh. Oh, jungkok, jungkok. Sang, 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 sang. Nyi, nyi. Oh, inti. Sang, sang, nyi, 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 nyi. Oh, banyak bukan. Nyi, nyi. Cicing. Nanya menyinying udah orang cicing. Gampang berat nih. Enggak. Apa ya petang? Yén né dadi komentator sepak bola aja bubar. Iya, coba. Anak, nak zaman kala punya. Oh. Tapi nak nyen, oh, iya. Cang ngomong, oh. Enggak. Cang mulu ngekoh aja sepak bola. Sini, tak saya kamu sedang. Jadi, anak zaman kala punya. Oh. Nak nyen, oh, iya. Cang ngekoh aja i Messi ngekoh. Sing. Oh, oh, akhirnya. Ya, lah, meh ni membawa bola. Oh, mémén cing bawa bola. Sang, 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 sang. Meh ni membawa bola. Oh, mémén cing bawa bola. Sang, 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 sang. Meh ni membawa bola. Lalu direbut sama mame. Kéngkén kéné, mémén ci ngaba bola, di depan dengan mémé. Apa ya pecah? Anak itu di bangunan. Méh nyi membawa bola, mame, mame merebutnya, lalu ia ulung, ia melakukan minumnya lagi. Oh, minta pil lagi. Pil lagi. Ya, masuk. Lah, ayo. Nih, nih, salah. Messi ke Messi? Hah? Wayan Messi, Wayan Messi ada. Oh, permisi, Messi. Coba pikir. Iya. Jadi ada pertandingan sepak bola Piala Dunia. Oh. Komentator cungih untuk menjelaskan kepada penonton yang cungih-cungih. Ini pas mulai, jadi mulai. Oh, ini, ini, ini. Iya, iya. Ini ada, ini yang news. Cang bang tugas. Udah. Tugasnya lagi wasit. Main kan? Wasit cungih. Iya kan? Mlin, mlin, mlin. Aduh, oh. Orin panak cina kepes tuh main. Mlin, mlin, tuh, anu, ah. Apa? Olel, olel, olel. Olel. Ayo, nak anak emang yang penting tuh. Minalai. Penalti. Olel. Oh, oh, nyi, nyi. Ah, koreng. Sing. Oh, nyi, nyi, in the fuck. Oh, di ngorang fuck hilang cungih itu. Baju munyi ya. Ngorang. Ya, ngorang jelek-jelek itu jadi hilang cungih, Ci. Sanjang. Ini mau-maunya, ini mau-maunya mame. Lalu wasitnya berbunyi. Mrit, mrit. Mau belikan bungut wasit. Langsung begini, Pak Komentator, nyawang nyu ami. Ya, emang, ini bang memunyi, ya. Menah-menah ini bang memunyi. Mara cang nengok, mebungut obat abit. Cang sing obat abit bungut, ci bungut, ci kujang obat abit bungut bawa ladang sipat gitu. Apa nu obat abit cang gitu? Mula kuat panitia ngalih truk ina bodreh. Ada tuh. Nya yang bodreh yang rejek-rejek alih. Si ke rejek. Ah, oh, nya rejek. Cang gila. Ah, dia rejek lebih cunguh, yang rejek ke kuang bungut, isengak rejek ke kuang suara. Gede sini dulu. Maju, Mak, ayo, aku mundur. Nah, pelok gitu, sorry, Mang Eo, do nak ci pede, ci. Perang. Ci jak timpal, jak cang, be santai. Ajum ke ci dunik ke sing dadi. Be. Sekat dia terkena aja sombong aja, Mang Eo. Anak terlalu berani dengan saya. Oh, ci. Sombong. Ini, Bo, bas terlalu enggal terkenal, jadi sombong ya. Nak cenik, nak kono ya. Ci tunik kan sedang. Jangan Anda manyem-manyem dengan saya. Ci demen kenyem-kenyem. Salah, salah. Jangan Anda manyem-manyem dengan saya. Ci kenyem dah, Mas. Salah, salah, salah. Manyem-manyem. Oh, nama bayam ci gitu. Manyem-manyem, yo. Nah, kan yang mah, ini. Oh, ini mah. Bayam mah. Bayam, bayam, mama itu. Nanya ini mah. Hah? Nanya ini mah. Nanya. Cuma sih nanya, nanya dah. Nying. Bener-bener, bacil. Ya, emang. Emang aja Mang Eo kan juari cang ngomong. Nying aja. Mang Eo. Gede ya di kono, Ji. Terlalu berani Anda menyebutkan nama dengan Mang Eo. Nah, Komang Asmara Jaya. No. Iwasnya ibu aja. Ya. Oh, jero mangku mriki. Jero mangku mriki. Mangku sugra di. Melang-melang ki memunyi aja cang. Murah jero mangku. Melang-melang ki memunyi aja cang. Nah. Rayu. Iya. Dia mau campah telur sih. Jero mangku wing sih. Oh. Sekarang ini jadi, ini jadi jero mangku ngowi berarti iya kan mangku. Hah? Iya mangku yang kena mantel. Ah, mau anu kena yang mau nolak aja aku. Ada nolak? Ngomong musuh ya. Ini jadi musuh. Ada yang guru ya. Bukan ada yang guru, cak musuh. Ada masalah apa? Lah, saya main ngebantan ini mah. Begitu. Aku yang jangan. Hah? Yang ada yang guru. Begitu. Mantra yang Ratu, Mbok Arayang Tulung, titiang aturang canang, Mbok dasar mangraraq. Tedun, Mbok Arayang Tulung. Oh, tedun, tedun. Mamunyi. Masuara. Masuara kena mamunyi. Tak masuara. Nggih. Kencang, kencang, ngomong dah, ya. Kayang miong né pesu uli di betén rong linggih. Nggih. Cungih, Mas, ya. Nggih. Nyau. Urang sekat dong, ya. Nggih. Mémé jangan kurang, jangan. Sing bacang mukul, sing bacang membaca, panas bahasa jangan. Udah, sing, Bang. Mémé kan bat-bat apa munyi, mé, ulin jani mé, mukul, ulin jani mé, membaca. Mas, mémé, Ji. Ini ya. Oh, gedeg bahasa, masa ampun yang guru sih ada musuh sing bisa sekolah. Ya, ini ya, ya. Tuh, udah nengil. Oh, itu. Iya. Mémé aja masih kecil aja. Mémé, tuh pada di sanggah. Ya. Nggak koning lah sanggah tuh. Sanggah ini bantenin. Ya, tuh. Nah, ci kan bertawan sama. Oh, de, ci sebang-sebang gitu. Wang-wang lah, jam ini, jam. Maksudnya kayak gini? Ini ada di mall. Oh, boleh. Mange, oh, ci kan ci mana mange, oh. Acung puji sih ada orang mange, oh. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi Nak Jung. CEO? Ya, menyamar? Ya. Lepaskan mulutmu. Ya, semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungi. Ngomong. Kéngkén sejarah bungut dan sing rawang. Sing. Semua berawal dari kecelakaan. Nyong, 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 nyong. Sini, sini, nyong, nyong. Musik. Musik berarti nih. Oh, musik ya. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengambil sepeda motor. Ya. Dia tidak tahu, remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Dia terpental, nancap, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Mangusada Badung. Berbunyi sirenenya, nyung, nying, nyung. Nyuing. Oh, bener. Nyuing. Padahal. Nyuing, nyuing. Nyuing, nyuing. Terus, nyuing. Bener-bener, anjir. Coba gitu. Santai. Ya, emang, mau ngomong. Kéngkén. Yolas, ini gini, nah. Nah, itu ci emosi, ya, Cang. Ayo, nah. Ada orang, di. Mumpung cing orang mayah utang, mara mundur, tulungin sep. Iya. Supaya kada telah diulang-ulang. Ya udah, udah, udah. Ada pangkan aja itu. Sengaja mau anak dia. Anak muda tuh ada cang tuh. Iya. 15 juta. Oh, 15 juta, mau tuh. Cuma pasar di Selae. Enggak beli. Kunci nak kena. Di dasa ada tapi cuma komisi. Aja kau? Di dasa. 10 juta. Perara. Juta ngaro anaknya. Hektar. Jangan borong. Aduh, aduh, nen malu, mau borong, segala tahu aja lah, nanti jauh. Anaknya kan? Oh, misi jalan apa sih? Oh, jalan, jalan, jalan. Si misi jalan biasa. Jalan, jalan. Oh, jalan. Oh. Misi 8 meter. Gede. 8 meter. Mus, dia mus di jalan, cang. Saya, mus, lewat. Oh, ada tembus jalan. Saya, mus. Oh, lewat. Oh, mus. Aduh, sakit aja ngomongnya. Oh, sidang. Telak biasa nyidang. Wah. Mau nak bowling mau kita misi apian misi. Apa, apa, apa sih, Bang? Misi punyan nyo 50. Punyan jaka misi dua asa. Boleh. Punyan jati misi apa, miu, miu. Oh, punyan biu misi sata. Saya, miu, miu. Sata, misi. Saya, miu. Biu kayu. Saya, miu, miu. Ah, apa tuh? Nak miu kan pemandangan. Biu. Ah. Orang nak punya miu, punya anu ya biu, biu, biu. Biu, biu, misi, misi air terjun. Jalan, jalan, jalan. Udah nyelek apa luang misi air terjun, pemandangan luang, bro. Nyawah, nyawah, nyawah. Yang tawah sih tanah. Saya, umo, umo, umo. Oh, umo, misi, misi, misi. Misi umo agak tegah sama misi air terjun. Misi apa, Nak? Misi air terjun. Waterfall. Ambing, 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 ambing. Si misi kambing, Nak, misi. Saya, aku misi ambing, ambing. Oh, air terjun. Saya, saya, saya. Jalan itu misi pape. Saya, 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 Allah, nak teman-teman ibu, lo, ambing. Abeng. Apa ya, petang? Sama kelem-kelem, berat, cang butuh pencine. Sing jelas tuh, pokoknya lengkap tuh misi tuh. Ah. Misi bangunan dado. Oh, misi bangun emang mana, mana tuh? Aman, aman. Ini. Enggak. Asal mau misi bangunan, anu, banyak becang lah. Apa? Oh, sing tadi gitu. Loh. Amun cang indah meni aneh, ya. Sing kéto, ci dadi investor, dadi masuk ke desa adat, tetapi ci harus berkoordinasi dengan desa adat karena apapun yang terjadi di sana harus sesuai dengan aturan dan awig-awig yang berlaku, pang sing ci merusak tataran adat setempat. Nak masih ada. Tadi dimanfaatkan tuh untuk masyarakat. Berarti, tadi kan orang. Tadi anggo. Apa gitu bangunan? Oh, bangunannya kéné pemuun sih, Prajapati sih. Iya. Itu tanah semua dong. Makanya belum banyak. Oh, pamit ibu tuh nyén balik aku. Wih, né marah aja. Paling, paling ibu ah. Jangan, jangan. Lo menungso sing anyang. Lalu tanya lagi. Malah enak, mau bangun ambung. Banyak orang ngomong, dia penampilan ibu ah. Iya, iya. Baju kuning, aman bara, antang pink, ini nyambung. Si yang walé aja sih. Sing masalah yang datang ke Ibu masih berpikir ya, Ci. Iya. Ini malah luung bondrésé. Oh. Udang batik, aman selem, bungut cungi, aja nyambung. Bener, banyak ilmu yang ibu. Ingetang ibu dijo nih. Gambar, gambar, gambar. Si kayak gambar, ini pasti pocong. Oh. Ayo ngalih gaya yang mau nih. Nah, inilah kenapa kita dari UA. Aduh, UA. Sing, nak dengar tidak singkat lu. Hah? Nah, inilah kenapa kita dari UA. Sing kuta nih. Halo, banyak jarak tidak singkat nah. Halo, Nges. Apa, Nges? Siapa yang lagi menges sama ini? Oh. Apa jumahnya? Ayo, Nges. Banyak itu bahasa Inggris. Demen dia cuma saut. Nah, nak bungut bong acuh tuh. Tolong nak bentuk bungutnya si mentek kan sih. Ci demen ya masalah, Ci. Awas, hati-hati, Ci ngomong apa anak polisi nih. Ya? Polisi apa anak? Bahaya, polisi bahaya. Ada. Nguping polisi, ah. Mik, mik. Anda ditilang, gitu, apa anak nih? Anda ditilang, karena bungut Anda lebih sibak, gitu. Menyerah, menyerah, polisi, menyerah. Siapa baca gitu? Yang maca sambutan untuk penabuh. Oh, penampilan penabuh diberikan sinopsis. Pang, pang, pang Media Center, oh. Ya. Ayo nih. Iya, nak duduk, nggak, MC. MC juara satu. Oh, MC. Baca sinopsis aja lagi MC ya. Inggih, ida dané semeton titiang sareng sami sané wangiang titiang. Salah. Mudah-mudahan bahagia. Tidak, tidak, Pak. Nanti celak, Pak. Selamat malam, Bapak Ibu para undangan yang berbahagia. Bisa, ya? Nah, ini otak tuh, tahu, ya. Yang orang bedu cungih, Ci, lah. Apa dia, oh? Jelek-jelek ya lancar bungut, Ci, ya. Wow, ini nah. Om Swastiastu. Salah. Ini nah, si ada kan di umur, umur, ya, ha? Oh, oh. Wah, siapa beli bahasa Bali? Oh, Ci lengah. Menyesuaikan. Menyesuaikan apa? Coba bahasa Indonesia apa? Jadi menyesuaikan aja nih mau pidato. Oh. Iya. Ya. Ci harus cungih. Harus cungih. Iya. Nyoi, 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 nyoi. Ya benyah, benci. Kenawang ci MC kabupaten. Itu ngoyong. Cang ini MC. Ibu anak MC, ibu anak. Ya, asik, nyok. Semeton titiang sareng sami masyarakat Banjar Sayan yang tercinta, selanjutnya kita dengarkan bersama-sama sambutan dari pimpinan Bondres Bolali, Bapak Profesor Doktor. Ini gaya aja tuh. Ya, jadi pemain di toko-toko tuh. Ada warna kuning tuh. Persis gitu. Ini yang betul. Bungut itu cara bungut semua yang mau separuh. Para hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita saksikan bersama-sama sebuah sambutan dari perwakilan Bondres Bolali, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus Insinyur I Komang Eo. Beri Allah soplos. Apa soplos? Tepuk tangan. Aplaus. Soplos. Tuh, ngoyong. Ya, ngoyong. Iya, iya. Lu maju, apa kalah dulu? Ya, maju gitu. Bungutnya bawa, tapi mangan. Mangan sih. Nah, nah, nah. Nih, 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 harus. Nah. Maju, Adik. Eh, bungut ini berdua. Kenduri aja. Lolohan tuh bocah. Cupang. Cuma cupang, sing cupang, cerikan sapu-sapu. Nah, ya, nah, nah. Ya, sabar kan, ya. Nah, nah, nah. Jadi munyi, den sapu-sapu. Bungut dia bawa. Iya, iya, iya. Wah. Aduh. Kira ini kena nyawa titiang sang. Iya, itu. Gitu sih masalahnya. Di bungut sih ngomong, "Aduh." Ngulu di samping persis cara kene tuh. Yang bodoh. Rumah ini mana? Aduh. Kira ini kena nyawa titiang sang banget dahat lan sekian titiang. Sebelum tiang membaca sambutan niki, tiang ngaturang tengah tungkal. Sesuatu. Ngawang-ngawang sesuatu. Itu manja. Mana? Swastiastu, disingkat ke SWT. Sewot dibaca dia. Nih, bawanya tiang. Ingin Om. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang titiang hormati, Bapak tua dan Ibu tua. Eh, bekecot cungi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wah, mesti bapak tua, ibu tua, tuh mesti tua, eh. Ya, ya, ya. Terus sebetulnya baca Om Santi tiga kali Om tuh coba. Yo, nama yang baca nama soalnya. Nih, nyuk nyemo. Nyuk nyemo, suksma, apa tawang? Gambar, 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 gambar. Gambar, gambar, coba kena, apa? Ring. Ya, inilah, kenapa kita dari UA. Yang mana? UA. Eh, yang untuk pipis apa anaknya? Cicak gendut. Bapak apa biasa? Boh. Yang kuda cingai pidan. Sing kagé. Yang itu, kita langsung, jangan. Hah? Ada, ada masuk, oh. Oh. Mending yang sekolah di alumni, ha. Inggih. Dan paling pas, ini menjadi. Oh. Sampai yang mending. Inggih. Naik kereta api. Ut, ut, ut. Kemudian kereta cumi hiji, ut, ut, ut. Oh, moci, ut, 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 ut. Nyos. Nah, inilah, kenapa kita dari UA, MUAM, Baun. Nyos. Uyut, ya, oke, mau. Ya, terus, terus, terus. Bungut bekecot. Mantapin, mantapin. Waluya kadi Sang Arjuna. Mara bungutné nu sing praga. Banyaknya munyinya. Mangé, mangé, oh. Meli cetok aji 100. Meli nyéok. Meli nyéok. Kan itu ya, meli nyéok. Aji 100 nyanyi uli nyaja ina. Mangéok mula bagus, bagus dadi Arjuna. Nyos. Sebenarnya sih gitu gendingnya. Iya. Meli cetok aji 100 jaja uli jaja gina. Mangéok mula bagus, tainé sing dadi angon gena. Ayo, nak, eling, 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 eling. Oke. Alih maonin jalan nyaming. Sing. Apa bener begitu, Pak? Sing, sing, sing berubah, berubah. Oh, nah, nah, berubah ya. Sing masih berubah. Sing, sing, alih maonin jalan. Oh, benar. Betul, apa gending mara? Sing. Alih sema. Salah, salah, salah. Tumben kan nepuk nak cungi kedék. Iya. Nyah, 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 nyah. Salah, salah, salah. Alih sema. Salah, salah, salah. Salah, salah. Nyok telih, nyok telih dulu. Men, ini meneng kan? Alih sema oni. Oh, Bu. Oh, cang nawang ini bener. Ai sema on in ayan anyame ayu dang aji i ana milu nyunyi. Mae o manyo nyanyi nyonyo. Mémé kan orang itu mang mani-mani yén. Mémé kan enyang yang bang munyi pas kali ini. Ya, kalau yén. Mémé kan. Kena kolok mémé sih. Yo. Iya. Bisa. Iya, orang mémé kolok jadi mémé mau pesan kayak gitu. Coba nak mémé ni kolok nyidang ngomong sih nyidang lantangan mau. Ya, kolok mémé kan. Eh, dija ragané? Ngoi. Aduh. Aduh, dini di jagat Kediri Raja. Ngiring dané kriana Patih Madri. Nak Ida maraga wicaksana widagda. Bener. Kadén bu inget pidan tugas Ida ning kén. Ini tuh. Iraga kapitah pang ada ngaba swala patra kema ka jagat Irah. Oh, gitu. Isin swala patrané koni. Heeh. Lakang pengalaman. Oh, mulia karena mengali. Jani kéné gumine Ida tangkilin malu. Oh. Nah, lima gitu, Mas. Ayo, Mak. Hah? Ayo, Mak. Apa? Ayo, Mak. Ya. Sing bayar ya, ayo. Aduh, aduh. Ayo, ah. Yuk, ayo, ayo. Tunas ugra nawegang titiang. Mamit anyungkro titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang parekan sareng ida sampun siaga nangkil Gusti Patih. Walaupun apa sih, Cok? Wah, sira kriana madya aling-aling kadi radia. Ari wasangarang sukunang raja busana. Terus, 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 terus. Iya, tuan pola suara di kang wangi ayo nglawan sirang pati. Iya. Kita. Ya! Deleng, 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 pangjilang silang pati. Sampun, sampun, lain. Bawi bawa sepedalan perlu. Wah, sangarang sukunang raja busana. Kaya, kaya ngapa sira tuan? Tan wénten siti yang pada buat kawibawan dangan Gusti Patih. Hei! Ayo, amuji-muji. Wénten, wénten. Serahkan Biasa, biasa, seru ya. Biasa nih, oh. Halus-halus kan mau makan kamu cepet aja. Juraganku sayang, jujunan iku mangko. Oh, salah. Udah, kok kembali ke kau, eh? Duh, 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 jangan masalah, duh, nak sedang stres, menyi kalah. Kalah. Wah, wow. Ya. Ajum linggih lah. Ajum. Ajum. Sing gitu. Dija cuma ngalih, yén mau pelawan laki dia. Woi, yén sakadi puniki mawibawa Gusti tiangé, paling ijo yang kan punya orang. Ayo, muji-muji. Ayo. Udah ngejo. Itu kan. Asik. Asik. Awalnya, ini main. Cia. Tiang tu penabuh tiang. Ci. Kéngkén bener nih. Adéng-adéng, dung, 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 dung. Caca. Ci, lo, gitu. Lo, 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 lo. Nyak, nyak. Apa nyak, nyak, nyak? Boleh, boleh. Jangan, sorry, sorry. Nyak, nyak. Cia. Ci. Sek. Sek, sek, sek. Sek. Sek, sek. Sek, sek. Ci. Ci. Kadén cicing, Cang. Ajum linggih patih gitu. Apa masalah wané sebenarnya? Sing taén sumuyug cai ngaton bakti lén linggih gelah métang. Melang stroke nya, melang stroke nya. Apa kerja? Adi, dija ada patih maling bunga mitir, misi. Nyén raga ini? Nyén radén. Cai dari para sing waspada, patih medal. Kan sampun puting yang mau itu, bekantong bunga mitir, nyén maling, tuh nyén maling. Akilo jadi 5.000 nih. Tuh, banyak besing tuh. Banyak ya, Bang, bener, kan? Wah, jangan lupa. Beli. Ya, ayo. Los, kurang mikirin. Sekeng patih. Patih bangsuan. Kone ngelus, ya. Sing nawang pedang. Oh, mari deh. Yo, luang lah. Kok dia ngelah Gusti ané ngajeng mesti. Nah, ini maru parekan sayang, sing bocor, saya nunah. Surandini di Kediri Raja. Padahal ya Gusti ya. Ya, luang, mau memarah ini, nah. Pelan-pelan, balik cara aja. Kencing. Sorry, sorry, sorry. Betul. Lu. Wong somati somong so. Udah nih, kau. Udah, men. Oh, iya. Siap. Kita lakukan. Sini dulu. Hei, hei, itu dulu. Aduh. Kadén ci tong sampah nih. Yén kéto linggih gelah medal. Yén kéto linggih gelah medal. Yang ada ngiring nak setruk-setruk aja. Iya. Bang sing lah yén kéné pedampiak masyarakat lah di Sayan Ubud, di Sayan Ubud. Sayan Ubud. Engkau nangkil linggih lah ngapak persiti, pertiwi. Yang punya latik. Sayan Ubud. Pada apa kedek? Pada apa kedek? Patih itu harus mawibawa. Jebang, jebang. Ya, jebang, jebang. Orang kamu. Ini sebenarnya cara apa perakan Japan? Uling tuni nglecek tuh, mara bakal nangkep. Jak cara nyicing singal, yang di bangkiang nagih kepala, kepala nagih tengah, sing nawang ngajian lagi sesana dadi. Pak. Dadi tukang mak, jadi. Nah, uling bidan sanget kéné. Nih, cai lah waé. Tiang dah tuh. Kira parekan ida né sami tuh. Matur nah cai, iring pamargan bener nih. Titiang sampun sayaga ngiring pamargan. Kal kijo. Ayo. Deh, manusia bangkiang misi ada ngono. Eh, ya, nah. Wak, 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 karo, ibuan, angin, ada, wak. Nyén wak-wak, cai. Oh, puanan yang lampah kira kayana patih kaya mangké. Oh, jeduh aja kulen. Tunaning pariatna. Konen. Ngalih né jam 2 né. Cemeng jam mulih né awak paak jam 7. Patih jani né. Awak, awak. Secang ajak numpang malu. Maju, maju. Maju, udah mesti belakang. Cai mundur. Oh, kalah kamu mundur, kok. Oke, oke, oke. Eh, mak, mak, eh. Apa? Lang, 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 lang. Wong apa, ya? Lang. Wong angin ngopi kan itu. Asik. Kau iki telah pasiran batu parayo, iya, iya, pada sama. Oh. Tumben, tumben. Eh, aku naik orang Sugro. Sugro, Bu. Oke deh, oke deh, sampai deh. Aku cuma Suci bin memangku. Ah, ya. Bolong sana. Wah. Napa nih, Alin? Napa nih, Alin? Wah, ibu nenek. Nek. Udang taun dadi patih sing idang meliang tano. Ayo geles. Wah, enak, pakai makanan, ya. Benar-benar kan bentuk, kok. Ya, oh iya, Mbak. Sebenarnya kemana aku ini yang ngomong, Bang, bakat, baik lagi, kan? Tangkap, tangkap, tangkap. Bang, bang, anak ini mana aku, mana aja menjadi toko. Nah, jam milu. Iya. Eh, ajak ojek ya, nah. Beriseng di jam sira, iya, sih. Hah? Iya, aji, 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 aji. Iya, seduran doma, seduran doma, seduran. Oh, iya, kuliah. Iya, iya, kuliah. Ah, oh, itu. Tenang, tenang. Tenang, tenang. Hah? Apa? Iki sapa? Melong, ya. Beli kodong aja. Mana ada nih ngomong beli kodong aja? Sing gitu. Adingo, adingo, kata, kata. Sing itu. Adingo, adingo, kakang nang, kakang nang. Apa? Kakang. Adingo. Kakang mah. Iya, ading. Hah? Di zaman ini kita tahan. Aduh, sedap. Di panggung nggak bisa tahan aku. Eh, pakai layah saja. Eh, layah sanci. Mesti ngomong aja nyén. Iya, pakai layah. Sorry, sorry. Iya, saya. Apa yang kacau? Cecai kira konsen serasi. Mau peludut tadi. Apa? Tapi orang tahu. Konsentrasi. Ya, pada nama ngelek-ngelek ini mesti. Dok bahasa ini, komi. Eh, boleh ada ke kota apa? Sing ngidang, sing ngidang nah, tuh. Tadi gitu? Main lari, pelari, yo. Hah? Nah, betul lah mau. Betul mau. Eh, masalahnya. Jadi gini, gini dulu. Ada satua koné. Enggak, enggak, enggak. Masih ada satua kéné. Ibi mana aja ngodel, aja nih, jek sedepuk kuring ibi. Oh? Cang, cang, yo, kok cang ini? Cang, yo. Aku cang, cang ini. Kan, wah, hijau itu. Hah? Begini masalah. Iya, jadi di warung order nih. Woi, gedé iki nyonyo nih. Woi. Oh, mesti ngomong terus, aduh, sing tahan, sebentar. Ngomong gitu, cek deh. Oh. Eh, ya, nuang aja, nawak, pati-pati, ya, arang-arang nyonyo, oleh, kok aja, lah, langsung. Oh. Ya, ini apa ya, ya? Pakai apa kerja rembek? Dia cuma duduk tas gitu. Aku nggak tahu siapa yang punya. Kumat mau penyakit itu. Eh, lo kelabutnya. Ini yang mengerti itu. Ini kerennya ini apa? Igal apa? Cicing, masalah itu. Oh, anu. Nyonyo. Dari ini, bocah tengil kayak gitu. Lah, lah, wah, pakai nyonyo. Atur pakirin titiang, ring duaning para pragina sareng sami, duaning sampun jam 2.30. Mangda gelisang kiri calonarangé, duaning Ida Betara sampun kiap. Wah, Betara kiap. Wih. Gemilu. Ah. Biasa, Pak. Iya. Ini sebenar panitia. Enggak, enggak. Di saat dia mau ngerayain anak arang mau mitra, Pak, ya, ya. Nyén ketara mamitra. Pada sumpah, aku mau orang yang ngomong. Eh, nah, nyén ayo. Nah, nah, nah. Ini tadi iya takonin nih. Ayo. Ah, Bang. Hah? Dija bener taén mamitra, pangkalak ati dari tabeng udah pura kanggo kanggo angkir wodesa dini pamektas di saya. Napi niki? Saya ngaku. Aduh, penyulit kelebing sem. Eh? Hah? Berarti kuat dong, jarak ini. Pang saksi ake Ida Betara di dalam sakan sing. Sakan. Sumpah lah. Sumpah. Aku orang sumpah berjanji pang sing lo ati ke bajang-bajang jegég-jegég. Saya akan tidak selingkuh di depan istri. Tepuk tangan. Banyak tindakan. Banyak tindakan istri. Bersemangat ibu bos besok. Iya kan, kan dia bejak ya, nyonya ada kawan. Barusan. Memang, memang ini aja. Saya ada hijau. Nah, iya. Hijau. Nyemak langkungnya. Iya. Langkung aja. Cik. Udah. Biasa, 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 seru, nyen. Alus-alus, kan mau mengerti, yang jauhnya. Udah. Apa, Gus? Ada apa lagi? Ya, apa? Ayo. Ini ngobrol dulu ini. Waduh, Paman Saplir. Tidak. Gitu pasti Paman Ijel kun. Nanti yang ini ada akan raosan bener nih, jani. Wénten telpa wacanan Palungguh Gusti ring titiang. Rasa sukseka ring angga sedarian ing atin mulut. Inggih, durus. Wus sangaturaken ikanang panglamar mawinan ing Dirah Niraja. Disubané penglamaré aba kema ka jagat Dirah. Iya, ada remrem kanang jagat Kediri. Ya gelén remrem jagat di Kediri. Kadi, kadi bandéning wisia. Rok. Kéngkén cicil caplok kamang kira amang liak. Iya, iya, tiki anu kayun sira Rangir Pati. Nggih. Kayun nunas ica mari kadang kayangan dalem. Nggih. Oh, dadi tangkil mereka nunas ica kayangan dalem. Nunas sekali boleh nunas kita sang. Nah, mangkin pun ini banget lurus. Lurus, lurus, sejang lurus, sejang lurus. Mulai lurus, jaga tuh mawali. Cegah di Pantes ada bumi Déwa Ratu. Ada nak lulu jegég diancakan. Woi. Dini sané wénten nak kéto beli. Begitu? Pisaka aja di rumah nang rampam. Kéngkén tas. Colek pesan. Sut pegending langsung ngalin. Kita mana letarang masih mati. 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 Adi, nah, adi cara pangak keling-kelingnya. Oh. Ayan. Nah, sing engkén semenjak kalah. Ah, enak-enak sok. Bin cepok ibu nyamat kalah. Kayak mau mitra ngalang bin pok. Apa itu? Milu-milu, nah, urusan main. Ini baru cewek juga nih. Iya. Oh, polos di siang bagian nenggil deh. Cang nih kene ora demen. Iki aja lu. Luwung satu. Ya, dari postur tubuh kena iki pasti wanita yang pintar memasak. Sekan. Dua masak pasti ya. Ada tawan? Oh, ring jirijan mata saya genap kok. Ken. Oh, ini genap. Ken. Oh, jahe, isen, kunyit. Ah, baso-baso. Iya, oh, iya. Inginnya, oh, ingin. Apa? Inginnya, oh, kunyit, nyuno. Nyunyit. Kira rame si isen. Nih. Mau apa ya ini? Kengkel kena ukur sana. Siap. Halo, guys. Halo, ini beralih berangkat imeng wing, guys. Ninya menunya menunya. Ada cewek yang namanya E I. Ini beda. E I I. Banyak, oh, E I I. Ya, nyuk nyemong ya. Lai, sok imut ini adung kalahan. Jangan gituin adik. Oh, banyak adung ini. Ini menang kan banyak. Wan, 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 wan. Melu, wan. Wan, wan, ini. Wan, ya. Di Kurniawan adanya. Kurniawan, Kurniawan, pemuda asal Banjar Taman Ubud. Ngapa bandar? Mesti. Yén ada cewek, man, merayu. Lagu anu, anu. Ya, anu. Kadang cai ngiling jalan. Lagu Kurniawan. Nih, jadi nih. Bunga hati. Tuh, pasti cewek lo ya. Saya benami mana si Padang. Saya bisa Padang. Nasi Padang. Sakit benani manis sepadan. Lamun kena mana Om, alu, om, alu, stop. Beli magending nih. Alu. Mana ya aja? Hah? Mana ya aja? Kosong baginya. Ah, lali makan lah. Kemudian. Aja hotel yang ya. Yang guru. Yang guru. Yang Widi. Asik pinunas tidak. Ya, buku. Yang guru. Ki, sira niki, sira niki. Iya. Asik. Beli kenangan dan adine. Iya. Rambut tengah. Bocor kali apa? Eh, bocor. Nah, itu kan makening, makening ngesakan, eh. Oleh, oleh, lalu anu, lalu anu, ah. Lalu nya, nya, nya. Oke. Lalu mak itu namanya. Beli kala di Dari bidadari. Lalu mak itu namanya. Viral. Viral. Ya, ya. Si Pak Yan, ya. Aduh, ada Gunawan nelpon Pak Yan. Iya. Siapa nak nelponin? Iya. MBG wani bencong gatel. Ini menah. MBG, ayo bungut kebo. Biasa banyak apa aja mang, oh, bungut kebo itu. Bang Etet yang min memaafkan nyi, unik nyi, unik nyi, nyi, nyi. Ini mesti nyi, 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 nyi. Nyi, nyi. Ya, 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 bungut ada, ada, ada. Eh, eh, kan, kan? Ini, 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 ini. Eh, kan orang, ah? Eh, kan tes mi, ah? Nyi, nyi. Mi tes, ah? Nyi, nyi. Nyi. Ada, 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 dekat. Sabar. Sabar, Mang. Bang Edet yang main memaafkan nyi selama 1 minggu, bungut yang besar nyanyi lah. Engken. Besar bungut, oh. Bungut besar, nah. Bungut besar. Oh, dia bungut besar. Nah, bebubut, nah. Ini lagi nih, lu bang, ini lagi kau, segan, segan. Ini semangat nih, mau ada di muka tuh, lagi Mang Eko. Dasar kan banyak, oh. Karena emang kan bawa, eh. Ada semangat nih, mau ada di muka. Ada apa, Kak Bang? Sing, karena bukannya yang penelitian, kan bungut Mang Eko lantang kejokan. Cening, jeng. Eh, Patih. Hah? Oh, Patih. Percayalah saya. Katanya kan mengenai Bang Arjan. Dangdut. Jangan cerita. Cara video ane kirim cang ibi itu ada aja mangku menjakin. Percaya. Itu boleh kereneng isi ya, gitu. Oh, aneh, aneh cerita. Pasti jok seken nih, surat arah ajak-ajak dugem kok. Dan gitu, nah. Nawang, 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 nawang. Aku masih. Ye, ye, ye. Cak ada tekan cerita. Sip. Eh, gitu ya, Bang. Percaya. Eh, jadi, jadi. Oke. Satuan, eh. Satuane rakyat rohani. Tak kelemahnya ini. Kelemah apa? Oh, igel ininya. Apa ya gaé nek kene nek jeg inguh ati nepuk. Aduh. Kok peteng nek jeg kena nak lagu apa tuh? Kok kena dong, gitu? Ah, kene, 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 kene. Satuane kene. Kene. Gumi gerubuk. Saja. Nah, jadi cek aja nyong main. Eh, jangan, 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 jangan. Mereka awaknya jangan. Apa? Sangat awak. Bening berita. Ada apa? Balari, balari. Apa nih? Ijo bungut main apa? Oh, bungutnya. Jero, jero sang istri maka kalih dewa. Sampun sira dewa enten celapat, celapat, riki ring sakayan dalem. Mangke titiang mawali mataken ring jero. Mrek sira niki sek dua telu pat niki nek bungut sibak niki. Sesep dah bungutnya. Sing idan. Sing idan. Lho, ngudiang ya, lho, lho, matakon ngajak raga muani ya. Jero mriki nek celimpang-celimpang. Ya, tiang nak celantung-celantung, mai. Tiang taler celempek-celempek. Mai, naik. Apa ya satuan ini? Heran aku. Ya, agak seneng ningan ini ngomongan celimpang. Celimpang jam kita terusan, ya. Titiang neta wénten tios, Jero. Titiang sareng kalih wantah widyadari. Widyadari. Sayuwakti duké riyin tiang wénten salah ring swarga loka, mangké titiang kapastu dados tukang sapuh ring Kahyangan Dalem. Aduh, ling tuni kayun gelah dadi daksar. Inggih. Beli jatuh cinta ajak Dewa Adi. Ya, eh. Adi, adi. Aduh, ya gelesan. Nak sira niki sira. Beli rakyat anu mati inang sugih dini di jagat Mui. Eh, oh. Jagat Kediri. Tabeng bijang jagat Kediri Dajang. Bener. Popat Agung manca bumi jagat Kediri. Tapi, urut Kahyangan Dalem wengi-wengi. Tengah lemeng. Tiang mriki. Tiang nunas sida mapan lén sida jagat di Kediri. Tiang patut nunas pengamanan. Oké, dah. Menjero tiang ini. Bau dia apa nikah lalu juru sapuh tiang niki. Wah, juru sapuh peteng-peteng kalau jani di pura. Iya. Itu udah boleh. Rusak san patihné. Aduh. Taman, ya. Aduh, dedari masang silikon cokot. Ih. Nyai Déwa aja beli apa sih? Beli meriang, Ding. Meriang napi? Merindukan kasih sayang. Yé, nyak, ya ngoyong di batang buah, eh. Ya. Oh, batang buah gedang. Gila beli, Ding. Napi beli? Ingin lekas ketemu aja I Déwa. Kadén nak punyan juak tuh, punyan gedang. Hei. Ngoyong di batang buah. Benar lari setiap sore. Benar. Ternyata ngulungin juak. Tiang niki di batang buah beli. Beli I Déwa, Ding. Ah. Sekejap sayan-sayan rajin I Déwa. Saja nak cinta itu buta. Dan punyan gedang, punyan buah, tepuk. Kayu ni Déwa ajak beli apa sih? Aduh, puniki beli. Beli kan jadi nganggé titiang rabi, di raja. Beli prakanggo. Prakanggo beli. Ya, I Déwa dan apa tadi Déwa? Mas berlian pipis, sosocan beli sing lah kesugihan beli. Nah, pang Déwa ini nggak liu lah. Umah, nang umah, nang umah, nang umah, nang liu lah. Mas napi, mas napi. Mas, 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 mas. Mana apa lagi itu? Pinunas titiang nénten jejinan nénten jarta beli. Aduh, dia lo. Wadah siki titiang nénten denek lo jalir titiang. Titiang nak istri setia beli. Oh, setia wong. Selingkuh tiap hari. Beli nak bos sayan-sayan wani liwatin toh pati kal mula ngalih punyan buah. Lalu ya tadi buah juga nyeri Déwa. Hi, ya. Sing sabar beli apa lagi itu? Pinunas titiang siki ring beli, sipet makerap pambén, tiang jalan beli nika wénten sabuk kupat niku daging api beli. Halo. Ikan bakar. Halo tuh. Eh, yang masalah sambuk cang selain karena cang sudah mengoleksi nyuh 100 kutus. Bagus. Berbagai sambuk nyuh orang nyuh mulung semuanya ada. Tadi ada apa? PCO-nya juga bisa menyembuhkan segala penyakit, penyakit mitra, penyakit pancing, semua bisa hilang. Oh, kénten. Jangan nyerempet, nyerempet dia mau ngisi. Oh, ning sambuk kupat telu nika. Ganti nika asap, ganti nika api ya. Waduh. Pengelang Prabu elang ya, angon tiang penyejak patis nika. Jenik gaya. Apa jenik gaya? Raja. Pengelang Prabu Sira Sang Hyang Elang ya minaka nata ning nata maring jagat Kediri. Punapi prasida ban beli? Iya. Iya. Punapi beli? Prasida ban beli? Punapi? Banyak ada. Pengelang Prabu Elang ya, angon tiang nyejak patis tiang ring kala berlap apa nih? Keken. Eh, apa, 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 apa? Jegég saja berbagi. Nyelek mata laksanan ya. Nyén tadi jegég, bunga lawan kati kana Kediri aja. Saya yakin malu bangké nih, Madrina. Eh, patih mati. Mira buta matan cia. Nyén tepuk ciwake. Jegég tepuk ciwake. Ah, mara wake itu ngoyong di batan buah. Batan gedang. Batan gedang. Bang sedap-sedap mata dia. Bener nyong. Sing bocah cak cak. Nah, lawan. Metik tek. Lawan. Tapi apa lagi? Eh, lo. Bangsa bocor nyai dari sisi utama di jagat dina. Yén saja ngendih pengliakan nyai. Dadi Nyi Larung melarang pengliakan tumpang pitu menggelar Désak Bulan Penyalikan. Yai. Ya. Nyén kadén Nyi Larung. Nah. Sisya mau utama, sisya ada-ada. Walu nating dira. Eh, bedik ni ngomong. Yén saja buktiang. Nah. Dia nak ngomong nih. Apa? Wah, misalnya bapas ke sini. Eh, Bante Mantri, mara bisa nyolek, nyolek dan belek ini semua-semua. Tidak semua pok, pok, babar, cingin kalian Cirarung. Jadi tolong penyajian dua kali. Diwasin. Raris sida ngrana sika. Nguncaran japane sani. Sasaya. Nih, Dewa Sengki. Kunang-kunang marero ratu. Lampu terus kunang-kunang. Ini bumi ini bahaya. Ya, ya, itu, Mat. Ya, Mat. Nih. Bong Ré, Bong Nadi, perhatian di lalu. Lah, intip, intip ya, Mat. Intip, intip, buka, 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 buka. Ngabot senjata, ngabot senjata. Buka, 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 buka. Oyong ini ngoyong. Iya. Iya, iya, iya. Sudah, Bang. Oh. Ini mana? Barat. Ini barat, Pak. Ya. Sakit pedis, Pak. Sakit pedis di sini. Sisian-sisian méméné kéto perasaan. Mangkin lah, perlu pakena kang jagat Kediri. Kan memory lah. Kan, itu kan jam kan. Padiang apa kita? Pang ini mémé ngelah sisia mara ya. Sang Hyang Prameswari. Inggih, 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 inggih. Ya. Samuha kiyata kawaning wartiya loka. Temuaken Sang Hyang Iswara kiyata. Uli sampun jangkep sida nunggil ring mercapada matemahan Sang Hyang Iswara. Metu sastra, metu aksara sing mimpikara yan warwata di kandang sari. Ngamijilang aksara kadigdayan aksara sané luwih. Metu miyatananda awidya muah mangkana prakerti. Duh. Kriana patih tos kuara mangku. Mawinan makejang, yén ical sananing ngawidyané makejang, menghilangkan segala kegelapan. Meh-meh kawantian metu jenar tejo adiri. Wong asuri. Tejanira Sang Hyang Surya Sasangka. Ya ngendih. Pawan dané dipatih kadi rasa ngalah. Oh, pokoknya batis nih, nih mangan. Sugra, sugra, Gusti. Macet singa, macet singa, dulu, dulu, macet singa. Di Sakenan itu. Uli sampun tumedun, lalu bawa tulen pahebat. Patut titiang pahatur pamangku sareng tiga, sampun tugas. Iya. Ya. Sampun, sampun, sampun. Anggap kaya satitiang. Pawan pun. Dagang sudah ngadar. Ada ngaliang saih, mirip ada ngaliang saih. Saling kita nyaih. Yo boyong di kene cuman ayo siang aja. Beda tipis ya. Sing ada ngidang nyaih, itu orang saih, kadi rasa parek, kadi rasa ten wénten purun ring linggih Ratu. Meh, kemuang kiri-kiri. Wus urat diaturi kelamane. Nggih, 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 nggih. Ayo. Ya, pada kepecah aja. Oh. Ya. Itu sedang dengan usaha terus. Hah? Sedang dengan usaha terus. Ya, ya. Ya, tuh. Kayu, kayu, saturan celaka sampai. Ngerti nggak? Tuan Mano ya tukang semawe. Sing ada sing ngidang. Wah, ya temen yang makan lu. Di menawi sané ngawinang kadi asapunika dicak tenuning mesti. Emang itu. Mapan Tuhan teriwus wanyujur pemang satwika cita. Oh, ngelarang ané makan satwika. Kayun satwika. Mapan satwika ya tikuang cita. Iya, ketuning atma pamanguhaken ikang kameksan. Iya nirmala. Wah, kumayaken rasaning agama lawan wekasan guru. Yén suba madasar ban kayun ané satwika. Né pepineh ané utama, apa buin kal ngaé gumi ané melah. Madasar ban manah pesaja né paling utama. Utama satwika yadnya. Kéngkén pepinehé, kéngkén raosé, kéngkén laksana. Né pang prasida sing pikara, apang prasida tumil. Prasida tumil sami kaya wang manah pamekas. Ya, ya, dari musida kaya, kaya mangkana. Motang yan metu caksu serata grana. Jiwan wang pane pada pun pasta payung etok marwatan ikang saya. Punya mopak renganggan yang Gusti. Yén suba nyidang nyalanang tontonan metu. Aksu ané utama ngepek di awak pang nyidang kawas kabinawa. Ya. Enak, enak, enak. Lama kamu makan melawas. Nggih, banten suwun. Wah, tapi apa yang kita makan waktu? Nggih, nggih, nggih. Nggih, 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 nggih. Yang saya sup, yang saya. Masa duranduh, masa duranduh, masa duranduh. Durang Suhawa, Durang Suhawa. Elah, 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 pada mampir, mampir. Inggih, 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 titiang ngiring, titiang ngiring, titiang ngiring. Akan mantap, mantap. Ulan, ulan. Titiang, titiang, parekan Palungguh Ratu, nglungsur tel pawecanan Palungguh Ratu, lurus tibakang titiang sareng ketiga lurus. Lurus Saturan cerakuané. Dados, dados, sungsut, sungsut ring. Ini, bis ini. Nggih, iya. Paman, paman sayang, paman kuat. Napi sané mawinan sakadi asapunika kawéntenan jani? Nak kadi rasa ring pakayunan. Oh, sangatonake kahanan ikang. Buin lantas kawuminé jani dini, Paman. Mageburan kadi rasa jagat kedurus para panjak. Sing kena benjek capuh, gumi jani jeg sing kena ban ngrasang. Wéh, wéh, dia ngliwat kasusuk déning kali sengkara. Mirib né ané kasengguh mandan gumi kali suda. Matangian manas tapa yatri tuas katene sira sanate. Inggih. Dados sungsut pikayun Palungguh Ida Sang Prabu né ané ngawinang dongné anggon pikayun sukseka pikayun. Apa yata kang tegas kali? Tapi kali tinaraning alun. Kali tinaraning alun. Mapan yata rekate kali kang. Watekene watuk kabeh mur melesat waning surat. Yén gumi kasengguh Kali Yuga, kéngkén. Kéngkén, tuh. Para wateking déwata makejang déwa. Para déwa bungkur melecat ngungsi ka swarga jeg. Pingantian dening kala sedaya. Aku gantosin ban kala. Kala ini munggah. Nah, kala di power ya tuh ikang sakit kanti apa? Oh. Jeg sakit bumi dadi né. Sing kena ban sakit nandang-nandang bayu teka jeg sing kena ban ngrasa. Ngubadan sing kena ban. Saling ke pertuan jana kaya gitu. Aduh. Mek-mekan sang wiku. Weruh prajnyan dening ling ning aji sastra. Sama-sama lungsang latu ukina yakin. Jujung orang jatma matah cari raga. Nah. Nak telep kén Sang Hyang Agama nglarang Sang Hyang Sastra Aji, Sang Raga Wiku. Patuh, patuh, dan sama-sama kayu ri lampah sirang walu ratu. Oh. Dalam. Ingat sing nawang walu ratu. Gila dah lu nih. Ingat prajnyan, ingat sakti. Yén raosang kasub kasumbung di jagaté nganingan. Kéwala cara raosé mara. Iya, benar. Kedua kami matemaken kahanane kangge kurang. Ulian marasa déwék né jua, lih nyemak pajalan dadi durat maka. Durat maka payu nyata kama tadi. Oh. Uli bawané madan pah-pahan panca baya, né dadi durat maka baya. Aduh. Benyah gumi ulian wong corah. Punika né kabawa durat maka baya. Sangkaning wong corah dané ngawinang. Tuh, dayane coba. Wala sirang takana pakutu matan kudu macan. Énten wau ja. Cira malih tunas ring tiang yén nénten anggan Gusti Patih. Nah, né buané karpa jagat tahu tunas titiang. Ia nunas pamargi né yadnya para wiku né mabuduh. Ia nunas pamargi ring para panjak, wiku kan buduh apa pun panjak. Nah. Lamakana natan menawi kekanan kanan. Nggih, pangdang suwe paruman mangkin. Sirang Baskara Maguna. Wusang langsung banget kapilikan Sang Hyang Jina. Utang raosé unegane suba-suba. Nah, utang itu. Yén pelih koner kata dini, ané madan di Kediri Pura, pang suba pelih. Aduh. Ané jani, ané jani bakal berangkat. Nah, nika sampun wicara mangkin niki puput mangkin dumun. Ané pidan-pidan depang suba. Sama. Ané jani lan prakatang sing pang sing bin ngebitang tatu mekelo. Nggih. Ada matang yang kita makan tadi. Untuk apa pinsir wonten payu mati. Jumuju kepada wonten anak seperti ini. Nggih, lurus, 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 lurus. Rasa pamargine mangkin. Luir nian cukup mambah layar lakukan. Mungkin cara pajalan juntung ngebat layar. Matine terus dening tuan. Weh, ampun, Brek, ya, tapi. Mutang yan wus tumiba pariwanten di kamar. Jog sagetan suba neked ini di jagat Dirah. Jangan tujuan, jangan depanku. Kewala tegal penangsaran wus kakung. Sing ada jumah tepuk, sing ada tepuk gumi, ja kengken ja kono jumah tegal penangsaran. Alang. Tuh, nyén do liwat, tebusan do liwat, ngaba kantung mirip suba suud liga. Inggih, inggih, inggih. Suarane ngucicak, ngucicak, maruan pada kamar rahasia. Di situ. Wah, kenapa? Wah, wah, suarane sono anggar anggar. Nginji. Oh, tapi anak nawe res-res maruan. Ai, jejeh. Ada rasa jejeh bayunya. Ada cicing cungih. Meh-mehan sira sangkala bucari wus anggeran sukman. Mirip Sang Hyang Kala Bucari manjing di tengah manungsa. Kéwala nu cai jejeh. Nggih. Nggih. Yén sing jejeh, yén suba ngiring. Nak kewikan. Tuh jejeh pameh mutasar. Cak wani nih jalan. Nunas ring pengayah lanang istri, mangda nampek iriki ring ajeng panggung Ida. Pengayah lanang istri nampekin mriki ring pajeng panggung Ida, jaga nedunang Ida Betara. Mangda sragep sakia sami. Sakti Karura Karang. Saja aeng, saja penuh mati anu. Oh, dia katon kakanangi kanang taru kang porek. Tuh, ada punyan bingin gedé sajane ditu dia. Sot luwih niat mega yata kasih. Kéngkén di ngerok cara gulem peteng dedek. Bener. Bangsa nia nyabiasah liwat demi kang lemah. Bangsa pun nyapu jagat. Wah! On tiang katon sakweken ke kanan di kanan mas cantik. Liu tepuk pegelilik tengkorak ke sirah jelema ni, Dok. Pajelimbang paru basang-basang. Paru basang-basang. Di jeroning manusa ni. Oh. Walu nating dirah begitu dah. Woi, walu nating dirah nyén nyén, woi. Iya, iya, tinggi, pengageng-ageng, baru waktu di kamar kami ukur. Né aling-aling jagat Kediri rajin itu. Wes tumiba ya kemarin waktu di kamar. Suba teka di cap-capan umah gitu. Ngapan sira sangulun? Wus mawruh dening pasutuning sastra. Apa ngawinang waké bani teka mai? Apa ngawinang? Anu waké sing nawang apa angon gegenaran yén pasang. Ida anglaraka di kanan sastra sangul. Sastra pamerwina. Sastra sangul, sastra pamerwina. Sia kang sastra. Yang pertama. Mek-meken juga kita amejahaken toya parikanan. Dang ngematiang aku. Iya, ini dah mati. Wah, pupul geni mari makan ikan nabi. Pesu nyidang ngendahang api dini di nabi, naon nabi? Apa nabi ini? Beten pungsed, dhuwur ane madan kurus. Mo cakur yang teman wonten di kamar. Mo tamilan sidi kang pengiwan. Ning wangiang sidi panugrahan. Kewala sampun matang meluh. Inggih. Matang ngerti, matang ngerti. Sampun takut, sampun. Yén Palungguh Gusti sampun iring titiang, titiang ten jejeh. Napi jejeh titiang? Sang Hyang Aji Surya Chandra. Sulamang gedé. Wus anglangsung parwata di kanan. Sang Hyang Aji Surya Chandra, sularang ané madan Aji Sulamang Geni. Wah! Luar samudra pira kawisawan. Mungkin ya kepisesan ini jelinggahan pasih. Betul. Enak, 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 enak. Kaya mangké enak pada temungaken ikan. Jani, jani bersambung kancut di bawah. Sira ora kriyana patih wis tumiba. Dinuput bekat pun sira sangara mati. Trisura sira bekat. Nah, ngelarang ri sura dira. Apa tuh? Mula sura kal ngetohang. Abitah. Mula bani bakal pun méh-méh kenekat di bawah sepate kebukoyane. Abitah. Mula bani tuan ane matan kerangan. Asaya. Mungkin dia kaji rasa lihat musuhe. Suba sayaku si rangkas karawang. Urusan Gusti sampun yang Ngiring semeton sareng sami, uleng pikayun, nanggreh sareng medal Ida Betara, napak pertiwi, mangda sareng-sareng uleng pikayun semeton. Mangkin yuktiang pinunasin napi kadi napi, jaga neruni Ida Betara napi puang pikayun semeton nika ulengan. Wawanin maning pisan Gusti. Allah, Gusti. Allah, Allah, Gusti, Allah, Allah. Apa ya tempat merasa? Walu nating dewa kewala menakde. Apa yata matangian sangulun anu tatan dari kalaning guru. Apa ngrana waki paling nebak tangkah dewa ni dia. Dosa kurang pati apa pokoknya. Iya, dosa. Amejakaken wang tanpa dosa mari wonten kandang jagat. Tanya sing lah, boleh. Arep pandaken para jadma. Apa yang temen tangian? Sangulun anuwat badan sirah walung nata dening pusaka. Mapan Sang Hyang Pasupati Wiracana wus anubuh jatuh marwatan sana. Panembungan panugrahan Sang Hyang Pasupati munggih sejatine niku. Menunggal kesadaran kata muak saruang kalau bukan aksara makan. Muak pemakan Ongkara keratna paranawa yata kapanangnya. Angkara kelawaning mangkara niku temahan. Pada centokaken di kandang. Jeglak. Sudah gedang. Sudah, wis balik-balik. Terus berubah kan? Ada berubah. Cocoknya kabel nih. Hah? Cocoknya kabel apa ini? Oh. Cang. Jadi luung lowong ini.